סאו וואס האבן אונז געוואלט לערנען היינט? מגיד שיעור איז מחליט. דאס איז פון פאר מען פלעגט זיך גענומען אהער. וואט? לעטס דו סאמטינג פרעקטיקעל. עניוועיס. רעדן באלד. סאו, לאסט וויק ווי דיד לייק דיס, לאסט וויק האבן אונז געלערנט אז ס'דא א פסוק, און דיס וויק איי בראט די אל פסוקים, ביקאוז איי ריעלייזד דעט דער איז ריעלי א לאט מאר פסוקים דעט טאלק אבאוט דיס, די רמב"ם האט מפרש געווען, וואן אוו היז חידושים אפערענטלי אין דיס הלכה, אז די רמב"ם האט מפרש געווען די פסוקים פון קול משוח מלחמה, וויטש איז די פסוקים וויטש העוו הלכה, דער איז א פרק, די רמב"ם אין ספר המצוות ווי ער גאנצע צייט טרייט ער צו פראוון אז זאכן זענען מצוות און הלכות, הי אלוועיס לייק סעיז דיס איז פרק סאו ענד סאו אין מסכת כך וכך, ענד הי קיפס אן קוואוטינג דיס אין אלל די מצוות אראונד דיס, קיפס אן קוואוטינג דיס סוטה פרק ח'. סוטה פרק ח' שטייט הלכות, אין אנדערע ווערטער אונז האבן געלערנט די רמב"ם האט מצוות מצוות לא תעשה נ"ח, וואס די ראב"ד און די רמב"ן זענען מחולק און זאגן אז ס'איז נישט קיין מצוה, דאס איז די נקודה אויף וואס אונז לערנען בעצם. מצוות לא תעשה נ"ח וואס שטייט אז מ'טאר נישט מורא האבן, אה סארי, וואס ס'שטייט אז מ'טאר נישט מורא האבן פון די גוים, וועל וויל סי פראם הו, באט פראם די הואעווער איז די אדער פארטי אוו די וואר. און טאר נישט מורא, משוגע, טאר נישט מורא האבן, נו. פארוואס ארבעט עס נישט? וואס? נו האסט א אנדערע עפפ? כ'ווייס נישט וואס הייסט פערמישען ריקווייערד, נו געב פערמישען. משוגע. יוז דיס פאלדער. אלאו. איטס נאט אלאואינג. מעיק עקטיוו, אקעי מעיבי לייק דיס. אקעי אלאו. שוין נאו. יא יא אקעי. נאו איט ווארקס. איי נאו איטס א ניו פאון איי דידנט נאו איי וואנט. סאו וואט דיד ווי סעי? די רמב"ם סעד דערס א מצוה דעט וואס אווער לייק וויאזוי זאגט מען אווער ספעיס ווער ווי אר. די רמב"ם סעיז דעט דערס א מצוה און די רמב"ם מעיד אפ דיס מצוה לייק אלל די מצוות דעט הי מעיד אפ. סעיז דעט דערס א מצוה א לא תעשה א נעגעטיוו מצוה א מצוה נאט טו דו סאמטינג און וואט איז איט נאט? נישט מורא האבן פון די, סאו אין ספר המצוות סעיז מן הכופרים, פראם די אינפידעלס, דיס איז איסלאמיק לענגוויטש, און אין די ספר ה אין די משנה תורה סעיז מן הגוים, דאס איז מער אידישע לענגוויטש, דעטס האו איי סי איט, סאו די די דאס איז די אימפארטענט פוינט. יא, ספר המצוות איז אין אראביק, און די די טרענסלעישאן, ס'דא צוויי טרענסלעישאנס, ס'דא א סענסער טרענסלעישאן וואס שטייט אויך גוים, אבער די עכטע טרענסלעישאן שטייט כופרים, ענד דעטס דעטס וואט די גיי אין די סייד אוו שבתי פרענקל סעיז. דעט די אראביק סעיז כופרים, איי דידנט טשעק, באט איי בעליוו הים פאר נאו. באט די קאפח דאזענט העוו דעט. נישט די קאפח האט אויך נישט געטשעקט. באט הרב הילמאן איז די איז די מגיה אן די פרענקל וואן ענד דעטס וואט הי סעיז. באט הרב הילמאן קלעימס דעט די רמב"ם אין א פיו מצוות אין הלכות מלחמה סוויטשעס אווער ביטווין דיס לענגוויטש אוו כופרים ענד גוים. סאו הרב הרב הצדיק רב הילמאן טרייט צו טענה'ן אז אויב אזוי איז ניין, סאו ער זאגט אזוי, בזה הלשון איז דאך א חרדי, גוים, כופרים לאו דווקא, והוא הדין לכל הגוים. איי שטייט כופרים, יא, די טרוט איז אוו קאורס פונקט פארקערט, אז רמב"ם אנדערסטענדס אז מ'שלאגט זיך נישט מיט גוים, מ'שלאגט זיך מיט כופרים. גוים איז דזשאסט א ווארד פאר כופרים, לייק די רמב"ם איווען סעיז אבאוט ז' עמים, ז' עמים, מחיית ז' עמים איז לפי שהם עיקר עבודה זרה, דאס הייסט לשון ספר המצוות. און לייק איים סעיאינג נאו, די ריזען וויי אין משנה תורה איט דאזענט סעי די ווארד כופרים, אלדאו איטס איז ביקאוז משנה תורה איז מאר לימיטעד צו די שפראך פון די תורה, אין די תורה שטייט נישט כופרים, כופרים איז בכלל נאט א לענגוויטש אוו די תורה עט אלל, איט דאזענט איווען בערלי קוד סעי עובדי עבודה זרה, דער איזנט א גוד ווארד אין די תורה פאר נאן נאן דזשוס, דזשאסט טו בי קלעיר, נאן בעליווערס, נאן פרום, נאט א גוד, איך ווייס נישט קיין גוטע ווארט. ווער איז דען גוים? גוים? סא די גוים אין די תורה מיינט נישט אידן? דאס איז געווען ביי אן ערשטע שיעור פון מיינע קינדער, גוים אין די תורה מיינט א פאלק. גוים אר נעישאנס, ענד דערס אלמאסט נעווער יו ענד די גוים, דערס יו עז א גוי ענד די אדער גוים, גוים איז א ווערי נוטרעל ווארד אין תורה, גוים מיינט נישט אנדערע אנדערע פעלקער, גוים מיינט פעלקער, דו ביסט א ישראל גוי קדוש יא, גוי אחד, אידן זענען אויך די גוים אין די תורה. ראה כי עמך הגוי הזה, יא. גוי גדול, יא, מ'זאגט אזא גרויסן גוי. דאס איז, אידן זענען נאר גרויסע גוים. דאס איז. אין חזל, דאס איז ישי, וואטס היז נעים, ישי ראזען צבי ראוט א בוק אבאוט די אינווענשאן אוו די גוי אין חזל, און אנדערע חוקרים וואס רעדן וועגן דעם. ווי אזוי איז געווארן די ווארט גוי פאר א. פאר גויים. ס'איז נישט דא, סאו אוו קאורס די תורה איז ספעסיפיק, די תורה דאזענט ספיקס אין קאנקריט לענגוויטש לייק אלוועיס, די תורה האט נאר כנענים, אמוריים, חיתים, אלע מיני אזעלכע זאכן, ס'זאגט נישט וואס פאר א סארט מענטשן זיי זענען, זיי זענען יענע חברה, די עמלק. אבער ס'איז נישט דא די עמים עז א קעטעגארי, ס'איז דא די עם, יענע עם, און אזוי ווייטער. אמאל שטייט עמים באט ס'מיינט אלעמאל געוויסע מענטשן. און אונז די חכמים, דאס איז האבן געלערנט לעצטע וואך, יא? נישט לעצטע וואך? אה, ביי די שיעור נעכטן. די דזשאב פון די חכמים איז אלעמאל צו פארשטיין ווען די תורה זאגט א קאנקריט עקזעמפל וואס ס'מיינט, יא? דאס איז די, דאס איז וואס חכמים טוען, נישט נאר די רמב"ם וואס איז א פילאזאף, אויך די חכמי, חכמי המשנה טוען דאס די גאנצע צייט. זיי ווילן פארשטיין, יא? ס'שטייט אין די תורה שור. דארף מען וויסן צו ס'איז שור איז דווקא אדער שור איז נאר א עקזעמפל פון א דבר שיש בו רוח חיים ודרכו לילך להזיק און אזוי ווייטער. דאס איז די גאנצע כל התורה כולה איז געבויט אויף דעם. די זעלבע זאך כתוב בתורה כנעני, דארף מען וויסן צו כנעני איז מצד אז ס'איז א אייניקל אז די זון פון חם דארטן אר וואטעווער, אדער כנעני איז מי שדרכו לעבוד עבודה זרה, אזוי טענה'ט די רמב"ם און די רמב"ם טייטשט בפירוש פארוואס דארף מען אויסהרג'ן די כנענים? ווייל כדי שלא ילמדו אתכם לעשות ככל התועבות און אזוי ווייטער ווי שטייט אין ספר דברים כמה פעמים. ממילא טענה'ט די רמב"ם, דאס איז א הלכה'דיגע טענה ביי די וועי, דאס איז ווערי סיריעס הלכה'דיגע טענה, נישט אזוי ווי מענטשן מיינען אז דאס זענען חסידישע תורות. אז כנעני איז א בנין אב צו מענטשן וואס פירן זיך אז אין געוויסע וועגן. דאס און זיי ממילא אויב איינער פירט זיך אזוי אפילו ער איז נישט קיין כנעני איז ער א כנעני, אויב איינער פירט זיך נישט ווי א כנעני איז ער איז יא איז ער נישט קיין כנעני. ס'האט נישט נישט קיין עטניסיטי, ס'איז א, באט דאס איז א קאמפליקעיטעד זאך, איים דזשאסט סעינג נאך לענינינו, ווען די רמב"ם, דאס איז א סייד נאוט וואס מ'קען זען געוויסע זאכן, אבער די רמב"ם אין ווען ער האט געזאגט אין ספר המצוות באופן עקבי זאגט ער א גאנצע צייט כופרים, און אין ספר און אין משנה תורה איז נישט דא די לענגוויטש כופרים בכלל, ס'איז דא אביסל עובדי עבודה זרה וואס איז שוין אביסל א אידישע שפראך, אבער כופרים איז זיכער נישט דא, און דאס איז האט צו טון פשוט מיט דעם וואס איז געשריבן אויף די אידישע שפראך. און וואס אונז דארפן טון, און ווי מיין שיטה אלעמאל פון ליינען משנה תורה און פון ליינען די תורה בכלל, איז אז מען דארף פארשטיין אז ווען ס'שטייט גוים, מיינט עס יענע גוים. די גוים זענען כופרים, די ריזן, יא, נישט אז ווען שטייט כופרים מיינט מען גוים, פונקט פארקערט, דאס איז אפיקורסות, ס'איז נאריש. אזוי ווי איך זאג אלעמאל אז ווען ס'שטייט אין חסידישע ספרים שטייט א איד מיינט עס געווענליך א מענטש. דארף נאר וויסן איבערצוטייטשן וואס ער מיינט, ער קען דאך נישט קיין גוים, גוים זענען. וואס מיינט א מענטש? יא יא, 100%, וואס מיינט א מענטש, דאס איז א גוטע שאלה. א איד איז א מענטש. אתם קרויים אדם, איז דאך די גאנצע זאך, מ'דארף זיין א ריכטיגער מענטש. אבער עס איז נישט אז. וואס מיינט איד? די פשוט'ע עקזעמפל. א ריכטיגער מענטש. מיינט א מענטש? יא, א ריכטיגער מענטש. א זייער אפענע עקזעמפל איז לכאו'. ניין, יהודי, איך זאג אין אידישע ספרים, אין חסידישע ספרים, וואס אמת רעדט פון די מעלה פון א אידישע נפש, דו קענסט עס, אויף ענגליש דארף מען זאגן. יא, ענק ווייסן די. מעלה אוו א יומען ביאינג מיינט ער זאגסטו? יא אוודאי. די בי בי סי, שוין ענק ווייסן נישט, שטותים. בקיצור. ער זאגט ער זאגט יהודי לעומת אחר. פארשטייסט מיין וואס איך פיר אויס אין די בי בי סי. וואט דו יו דו דען? מיין א נישט גוטע מענטש. אזוי ווי אונז זאגן. א אוממענטש. ס'מיינט נישט דער וואס דער וואס הייסט ראובן און דער וואס הייסט דזשאני. ס'מיינט דער וואס איז א מענטש. א מענטש, באט נאט א יומען ביאינג, יומען ביאינג איז עווריוואן. סאו ווען די היינטיגע שפת אמת. כ'ווייס נישט אויב יומען ביאינג איז עווריוואן. כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט. עס איז א גוטע משל, ווייל ער איז איינער פון די ספרים וואס זענען זייער שטארק עוסק. מיינט ער זייער שלעכטע מענטש. ניין, די בעל תניא אבער ווען ער זאגט איבער מהות אדער צד המצוה ווען ער רעדט וועגן די מהות פון יא אוודאי, אוודאי, ס'מיינט די מהות, אזוי ווי פארקערט, אין אנדערע ווערטער, אויב מ'זעט, אויב מ'זעט. ניין, דאס שטייט נישט איד בכלל, אונז רעדן פון מענטשן וואס זאגן יא איד, און זיי טראכטן זיך חובת הלבבות איז חסיד, יא? איז דאך פשוט אז דאס איז נישט קיין, נישט קיין, מ'דארף פארשטיין די לומדות, ווייל ווער ס'לערנט שפת אמת ווייסט אז ער איז זייער ביזי מיט דעם, די פוילישע חסידות ספרים בפרט זענען זייער ביזי מיט די ענין, נישט אלע, נישט אלע מענטשן זענען ביזי דערמיט, אבער דאס פון די סארט זאכן וואס ער זאגט אז דאס רעדט זיך, פארשטייט זיך אויב איינער איז א מענטש איז ער נישט, איך רעד נישט, איך בין נישט דאס. קיצור. ער האט אביסל, איטס א ליטל ביט א פראבלעם, געזאגט די איד האט א ברית. איטס קאמפליקעיטעד, באט דאס איז נישט מיין שמועס יעצט. חס ושלום, חס ושלום א גוי האט אויך א ברית, די רמב"ם זאגט אז א גוי קען מאכן א ברית, איין מצוה וואס, אה, נישט אלע אידן מאכן אויכעט, ס'האט נישט מיט דאס. איך מיין איך בין נישט יעצט, דארפסט וויסן, אקעי איך אקעי איך קען נישט יעצט אריין, קינדערלעך קינדערלעך קינדערלעך, איך דארף זאגן א שיעור, דאס איז שלש סעודות תורות. יא, איך דארף זאגן א שיעור, איך דארף זאגן א שיעור, דאס איז דאס איז גוט. איך זאג דיך נאר אז עס שטייט כופרים מיינט עס דאס און מען דארף פארשטיין אז ממילא ווען ס'שטייט אין די גמרא און אזוי שטייט די אלע ווערטער דארף מען נישט לערנען בתור די ווארט, מען דארף עס לערנען בתור די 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 געדאנק, אז נישט איז מען א מבלה עולם שמורה מתוך משנתם. שוין, יעצט. איז די רמב"ם האט געזאגט אז דאס איז דא א איסור צו מורא האבן, ממש א איסור, אזוי האבן מיר עס געלערנט, מיר האבן געזען לעצטע וואך פארשידענע אחרונים מוטשענען זיך, די רמב"ן מוטשעט זיך שוין מיט טעכנישע קשיות, וויאזוי קען זיין אזא איסור, קודם וויאזוי שייך צו מאכן א איסור צו מורא האבן, און ס'איז דא א גאנצע פראבלעם, שטייט דאך אז א רך הלבב הירא גייט אהיים, וואס הייסט ער גייט אהיים? שייגעץ, הער אויף צו מורא האבן. און דער רמב"ן זאגט אזוי, יפרסם חטאו, עפעס א פאני קשיא, גייט פארציילן פאר יעדעם איינעם ביסט א שייגעץ, זיי שעם דיך, זיי שטיל און פאר ווייטער. סאו ס'איז נישט קלאר, סאו ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל דער רמב"ן זאגט אז אז. אז ווען דער ירושלמי ברענגט א ירושלמי, אז ער האט געטראפן דער ירושלמי זאגט אז די אלע החוזרים אחר המלחמה דארף ברענגען א ראיה, דו זאגסט האסט חתונה געהאט, ווי איז דיין מערידזש סערטיפיקעט, ווייז מיך, יעדער איינער וועט זאגן אז זיי האבן חתונה געהאט, פארשטייסט? און דער ירושלמי זאגט חוץ ממי שירא ורך לבב, לפי שיטת רבי עקיבא אז ס'מיינט כפשוטו וואס האט מורא פון א שווערד, שאינו צריך להביא ראיה מפני שעדיו עמו. לשון ירושלמי, איך האב געקוקט אין ירושלמי, ירושלמי שטייט אז וויאזוי ווייסט וואס זענען זיינע עדים האט זיך פארמאכט, דאס שטייט אין ירושלמי. זיין הויזן איז מיטאמאל נאס, פארשטייסט שוין פארוואס ער זאל אהיים גיין, ס'איז נישט קיין. אבער מ'רעדט זיך דא פון מלחמת רשות. וואס איז א חילוק? מענטש קען זאגן איך האלט נישט ביים פייטן. ניין דאס קען ער נישט זאגן, ער דארף זיך באמאכן די הויזן. אזוי שטייט אין ירושלמי. נישט ביי מלחמת רשות. אוודאי דאס רעדט זיך מלחמת רשות. מלחמת מצוה העלפט נישט די תירוץ אפשר, ביי די וועי איך בין נישט זיכער. מ'דארף פארשטיין די חילוק, די חילוק איז נישט פאר יעצט, אבער על כל פנים. ברענג א צעטל פון א פסיכ. ברענג א צעטל פון א פסיכאלאג אז דו האסט טאקע מורא, איך מיין. יא, אין עברית הייסט עס פטור קב"ן. בריאות נפשית. יא יא, דאס רעדט מען. דאס רעדט מען. יא. אקעי, אז רבותי רבותי, אבער אבער צוריק צוריק צו אונז. איז די רמב ם האט געזאגט אבער, סאו אבער לאמיר פארשטיין, די רמב ם האט געזאגט אז ס'איז דא א איסור, ס'איז דא א איסור צו מורא האבן. רבותי, ס'איז דא א איסור מורא צו האבן. א איסור. חוץ פון דעם וואס מ'זאל נישט מורא האבן, דאס איז זייער פיין. אז מ'זאל נישט מורא האבן, וואלט געווען א מצוה נישט. איז גאנץ גוט, אבער ס'איז דא א מצוה איסור מורא צו האבן. דאס איז די רמב ם'ס חידוש גדול. אקעי, אונז האבן געלערנט די רמבן אין ספר המצוות, און די ראבד און אויך אין די מנין המצוות אין די ביגינינג, זאגן אז ווייסן זיי ווייסן נישט ווי די רמב ם האט גענומען די מצוה, הבטחה זו ואינה מצוה, שטייט לשון הרמבן און די ראבד. ביידע האבן נישט געוואוסט ווי די רמב ם האט גענומען די מצוה. סאו וואס האבן אונז געזאגט? אונז האבן געזאגט לעצטע וואך א גאנצע שטיקל תורה וועגן, ס'איז צו טיף צו מסביר זיין דאס, אבער באופן הכי פשוט, איז דאס איז בעצם א גרויסע חידוש פון די רמב ם, עס שטימט לפי דרכו של הרמב ם בכל מקום צו טון אזעלכע מאווס, און וואס געשעהט איז אז רמב ם האט גענומען א פסוק וואס שטייט, לאמיר לאמיר טראכטן, ס'איז דא אזא פסוק, נישט נאר איין פסוק, נאר אסאך אזעלכע פסוקים, די רמב ם האט געברענגט א וועגן דעם ביים ערשטע פעידזש האב איך געברענגט מער פסוקים, ס'איז דא די פרשה פון פשעי מלחמה וואס דאס איז זיכער א הלכה פרשה, אזוי ווי מיר זאגן ס'איז א פרשה של הלכות, ס'שטייט אז מ'זאל טון אזוי כי תקרב ו יא אזוי ווי אונז האבן געלערנט כי תצא למלחמה זאלסטו מאכן א כהן משיח. באט ס'איז דא נאך אסאך פסוקים, אונז האבן געברענגט די צוויי פסוקים וואס די רמב ם האט געברענגט, איך מיין אז ס'איז דא אפילו נאך, מ'קען טרעפן, די מדרש האט געברענגט פסוקים וואס די אייבערשטער זאגט פאר יהושע בן נון, וואס משה האט געזאגט פאר, וואס די אייבערשטער זאגט פאר משה אל תירא אותו, ס'איז דא נאך פסוקים, איך האב נאר געברענגט די דריי וואס די רמב ם ברענגט, אבער ס'זענען דא נאך פסוקים וואס ווער ס'קוקט אין מדרש און קוקט אליינס אין תנך קען טרעפן נאך פסוקים וואס שטייט די מעסעדזש, און די מעסעדזש איז, איך האב געזען הרב וויאזוי הייסט ער? ראבינאוויטש אין זיין פירוש אויף די רמב ם, די יד פשוטה, טענה'ט אז דאס איז א פסוק און דאס איז פארוואס די רמב ם ברענגט די פסוק, ווייל די פסוק איז א ראיה דלא כרמבן, ווייל די פסוק, און דאס איז אין די ערשטע חלק דברים פרק ג', וואס שטייט ואצו אתכם, האט ער באפוילן, ואצו איז דאך א מצוה, ואצו את יהושע צויתי, צוויי מאל אין די שטיק, פירסט שטיקל, איט סעיז טווייס די לשון מצוה, איך האב ענק געהייסן, דאס שטייט חלוצים תעברו, אקעי דאס איז נאכנישט, אבער די נעקסטע שטיקל ואת יהושע צויתי, איך האב ענק באפוילן. יהושע, עיניך הרואות, לא תיראום. זאלסט נישט מורא האבן, עס קומט אויס שטייט בפירוש אז כ'האב געהייסן פאר יהושע. ס'איז נישט אזא גוטע ראיה ווי ער מיינט, עז פאר עז איי קען טעל, ווייל, דזשאסט טו בי קלעיר, ווייל די דיון דא איז נישט צו משה האט עס באפוילן. דאס איז אז ער האט עס באפוילן, דאס איז קענסטו מסכים זיין, שאלה איז די זאך וואס ער האט באפוילן, דאס איז א חיוב אדער ס'איז א הבטחה, ס'איז א חיזוק, רייט? דער'ס א ביג דיפרענס ביטווין גאו פייט אדער גאו פייט. ס'איז עפעס אזא ענליכע נוסח, באט נאט די סעים עקזעקט סאנג. סאו די חקירה ווייס איך נישט וויאזוי מ'איז מכריע פון דאס, הגם די רמב ם פאסיבלי וואוד האוו טאט אוו דיס עז א גוד ראיה, ביקאוז איים לערנינג ספר המצוות, און די רמב ם קיפס אן יוזינג סאטש ראיות דעט טינגס אר מצוות, בעיקר פון לשון חכמים וואס זאגן זיי מצוה מצוה, און נישט אזוי קלאר אז ווען ס'שטייט די ווארט מצוה מיינט עס א מצוה פון די תרי"ג מצוות, ס'קען זיין ס'איז א מצוה, ס'איז א מצוה צו גיין א גארטל, ס'איז א מצוה, ס'איז א מצוה יא. מצוה צו העלפן א איד, וועלכע מצוה פונקטליך? ואהבת לרעך כמוך, ס'איז א מצוה יא. וואטעווער, ס'איז טאקע דא א מצוה העפענס טו בי, באט מצוה, די לשון מצוה איז נישט קיין ראיה, און די זעלבע זאך יהושע צויתי לשון מצוה אין די תורה, צויתי, איים נאט שור איף איטס א גוד ראיה, באט איי טינק דעט די רמב ם פראבעבלי וואוד האוו בין העפי וויט ראבינאוויטש'ס ראיה. סאו על כל פנים, וואט די מעסעדזש אוו דיס פסוק איז נאט מצוה, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, די פסוק איז זיכער נישט קיין פרשה של מצוה, ס'איז בכלל די משה רבינו'ס דרשה אבאוט אלעס וואס איז געווען, און און די גאנצע היסטארי ווי זיי זענען אנגעקומען צו עד בואכם עד המקום הזה, אבער וואס ער זאגט דא, פארט פון זיין דרשה איז, און עס איז א דרשה וואס ער זאגט מערערע מאל אין ספר דברים, אונז האבן דא דריי מאל וואס ער זאגט עס בערך, אדער צוויי מאל די דרשה און איין מאל אפשר א מצוה, וואס ער זאגט איז, האט נישט מורא, זעסט דאך אז, און ער זאגט פאר יהושע, איך האב אפילו א ראיה, רייט, וואי שודנט בי מורא, און הי גיווס עקספלענעישאן, האסט דאך געזען אז די אייבערשטער האט געטון פאר די שני מלכים האלה, און דזשאסט טו בי קלעיר, ביי די שני מלכים האט די אייבערשטער געזאגט פאר משה אל תירא אותו, רעמעמבער, און רשי פרעגט שוין פארוואס האט ער מורא געהאט? טראכט עפעס א זכות, סאמטינג, דער'ס א האול סטארי, האב נישט מורא. האסט נישט, און וואס הייסט האסט געזען? האסט געזען אז זיי האבן מנצח געווען, די אייבערשטער האט געהאלפן, מען האט אויסגעפירט, מען האט געהארגעט סיחון ועוג. סאו נעם פון דעם חיזוק אז זאלסט קענען מצליח זיין אויכעט פון האב נישט מורא, אין אנדערע ווערטער, דאנט בי עפרעיד, דאנט דאנט העזיטעיט טו גאו טו די וואר, פארוואס? ווייל די אייבערשטער האט שוין געהאלפן איינמאל ער גייט העלפן ווייטער, האסט נישט וואס מורא צו האבן, דאס איז נאט א פסיכאלאגישע איסור, איטס ווערי הארד טו פיינד היער לייק האב נישט מורא, יא, ס'שטייט האב נישט מורא, באט איט דאזענט מין פשטות האב נישט מורא, דאס איז איין זאך, דאס איז דער רמבן'ס עיקר טענה, איז וואס ער רופט הבטחה ואינה מצוה, רייט? ס'איז סעינג זאלסט נישט האבן וואס מורא צו האבן, וואס מ'האט געלערנט, געזאגט לעצטע וואך די לשון, נישט זאלסט נישט מורא האבן, נאר האסט נישט וואס מורא צו האבן, רייט? אזוי ווי אסאך יא, וואס איז די עקזעמפל פון די פון די פון די חילוק פון די לענגווידזש? אז מיינע אלע אויבערחכמים פלעגן אלעמאל פרעגן אז ר' נחמן האט געזאגט אז ס'איז נישטא קיין יאוש, דאס הייסט ס'איז נישט דא? הא הרי שולחני לפניך, איך בין מיואש. וואס איז די תירוץ? יו דאנט נאו האו טו ריעד, יור סתם עם הארץ. דער רבי האט נישט געזאגט אז ס'איז נישט דא קיין מענטשן וואס זענען מיואש. ער זאגט אז ס'איז נישט דא קיין מצבים וואס איז ראוי להתייאש בהם, רייט? דער איז נאו מיואש'דיגע סיטועשאנס, וויי נאט? עקזעקטלי, האסט נישט וואס צו זיין מיואש, נישט אז ס'נישט דא קיין יאוש, ס'איז דזשאסט די שפראך איז נישט נישט גענוג קלאר, ווייל אזוי האט ער גערעדט, כ'ווייס נישט אויף אידיש מאכט סענס אזוי זאגן, באט ס'איז נישט ס'איז נישט דא קיין יאוש, ס'איז נישט דא, ס'איז שוין איינמאל דא, ס'איז דא אסאך דערפון, ס'איז נישט דא קיין מצב הראוי להתייאש, די זעלבע זאך לא תיראום, מיינט נישט נישט דא קיין פחד, זאלסט נישט האבן קיין פחד, זאלסט האסט נישט. חוץ ווען דו האסט א כרם אדער א נייע פרוי דעמאלטס האסטו א גוטע ריזען. דעמאלטס האסטו גוטע ריזן נישט מורא צו האבן, נאר צו די רמב"ם זאגט, האסט גוטע ריזן צו טראכטן וועגן אנדערע זאכן, היסח הדעת. און די גם דער פסוק זאגט יא, פן ימות במלחמה, אבער די רמב"ם לערנט אז דאס מיינט, די רמב"ם זאגט בפירוש, די רמב"ם זאגט אז דאס מיינט אז היז גאנא טינק אוו היז ווייף טו מאטש, ענד היז נאט אלאוד טו טינק אוו עניטינג אין די וואר. אהא, סעקאנד יער טראכט מען נישט פון די ווייב אזויפיל שוין. ווי? יא, ס'איז שוין נארמאל, ס'איז שוין פארט אוו לייף, וואטעווער, פיגור עס אויס וואס מ'קען מיינען. עס איז נישט, ס'איז נישט די פשוט'ע פשט, איך ווייס נישט, מ'דארף טראכטן וועגן די פשוט'ע פשט פון די פסוק. יא, לאז דיך אפ. יעצט, אקעי דאס איז וואס עס שטייט, און די זעלבע זאך, דאס איז א מפורש'ע פסוק, א ממש א פרשה אין פרק ז' אין דברים, אין פרשת עקב, רייט? שטייט, און ממש סעיז ממש לייק דיס, רייט? און ס'איז ממש עז קלעיר עז דעי וואט די פסוק איז סעיאינג, ס'איז נישט זייער שווער צו טרעפן דא עפעס א איסור פסיכאלאגיש, ס'איז איינע פון די מצוות שבלב, ווייסט? מצוות שבלב, נישט מורא צו האבן, און אין קעיס אלל די פראבלעמס אוו מצוות שבלב אר חל אווער העיר, רייט? שטייט א פסוק, כי תאמר בלבבך, יא? וועסט טראכטן, כי תאמר בלבבך מיינט וועסט טראכטן, רייט? וואס וועט זיין? ס'דא אסאך מער גוים, איכה אוכל, יא, די ערשטע, איינע פון די ערשטע מאל וואס מ'האט געזאגט איכה, שוין די צווייטע מאל ספר דברים, איכה אעשה לבדי, איכה אוכל להורישם, זאגט די תורה, זאגט משה, זאגט די תורה, לא תירא מהם, האב נישט מורא. פארוואס זאלסטו נישט מורא האבן? געדענק, די אייבערשטער האט שוין געטון פאר פרעה, ביי די וועי סיחון ועוג דאזענט סעי העיר, דיס פרשה וואס סעד ביפאר סיחון ועוג, דיס איז וואן אוו מיי ראיות, ענד. איט איז, נאו? כ'ווייס נישט. על כל פנים די אייבערשטער האט שוין געטון אסאך זאכן, און איך האב אפילו א סיקרעט וועפען, א צרעה, נאובאדי נאוס וואט איט איז, סאו איט מאסט בי א סיקרעט וועפען, ענד. באסטער באמעס. און ס'וועט די אייבערשטער ס'וועט אלעס זיין, הלא תערוץ מפניהם, האסט נישט וואס מורא צו האבן, די אייבערשטער איז מיט דיך, ער גייט העלפן. ביי די וועי, מיין נישט אז דאס מיינט אז דו קענסט אלעס טון שלעכט אין איין מינוט, ונשל ה' מעט מעט, דארפסט זיך אלץ פירן מיט שכל הישר, קען, ס'מיינט נישט אז ווייל די אייבערשטער זאגט צו קען מען גיין היינט און טון וואס מען וויל, אבער אבער למעשה איז געווינען, ענד דזשאסט טו בי קלעיר, איט סיעמס טו מי דעט דיס פסוק איז סעיאינג דיס האול דרשה אז א הקדמה פאר דאס וואס ער זאגט פון די נעקסטע שטיקל, אז זאלסט פארברענען זייערע אפגעטער און אזוי ווייטער, דאס הייסט זאלסט נישט מורא האבן. זאלסט זאלסט נישט מיינען אז מען דארף זיך רעכענען מיט די חברה, מען דארף מאכן א ברית מיט זיי, מען דארף עפעס אביסל דינען עבודה זרה, ווייל אפשר אפשר דאך האט עס א כח, ווי ווי יענע פרוי האט געזאגט. איט סיעמס אווער היער סאמוואט דעט, ניין ס'איז דא, קודם זיכער נישט די פיער אין די הארט, ס'איז זיכער מער א ענין פון זאלסט האסט נישט וואס מורא צו האבן, איים פראמיסינג יו איך בין מיט דיך, כ'האב דיך שוין געהאלפן אין מצרים, כ'גיי דיך העלפן ווייטער. און צווייטנס, אין די פרשה, ס'זעט אויס אז ס'דא א פוינט פון דעם נישט מורא האבן, עקזעקטלי, די נישט מורא האבן האט א געוויסע עובדה וואס גייט צוזאמען מיט דעם, און דאס איז דאס אז וועסט פארברענען זייער אפגעטער, זאלסט נישט מורא האבן פון זיי ריעלי, און דאס, איטס נאט קלעיר אווער היער, דאס ביי די וועי וואן אוו די טינגס, און האבן מיר גערעדט וועגן דעם אמאל דא, אין ספר משנה תורה, איט סעיז, איי דאנט רימעמבער א פסוק, דערס פסוקים דעט אר מאר קלעיר אבאוט דיס, און די רמב"ם סעיז איט אלסא קלעירלי אין פיו פלעיסעס. אז מ'טאר נישט מורא האבן פון עבודה זרה, ס'דא א איסור מורא צו האבן פון עבודה זרה, דאס איז שוין יא א איסור, נישט קיין איסור אגעין, איטס א סטעיטמענט דעט דער איז נאטינג טו בי עפרעיד אוו, פארוואס? ווייל ס'דא אסאך מענטשן וואס האבן מורא, אפשר דאך, יא? קענסט יענע פרומע פרוי וואס איז געווען? איינע פון די, איינע פון די וויכטיגע יסודות הדת פון אונזער רעלידזשען דא, איז אז ס'איז געווען אין ראפשיץ פארציילט מען אזא מעשה, א טאר נישט זיין פרום, א איד טאר נישט זיין פרום, וואס איז די ראיה אז מ'טאר נישט זיין פרום? ווייל ס'איז געווען עפעס א גרויסע פרומעטשקע פרוי, א גרויסע צדיקת'ן, און דעטס די סטארי. א גרויסע צדיקת, יעדער האט געוואוסט שי איז די פייעסט ווימען, מען קומט צו פאר ברכות און מאכן חלה נעמענס און הדלקת נרות און אזוי ווייטער. און יעצט איינע פון איר גרויסע זאכן איז געווען אז יעדן טאג עפעס אזוי צוויי נאכמיטאג פלעגט זי גיין זיך באהאלטן אין עפעס א קעלער און עוסק זיין בהתבודדות, קיינער האט נישט געוואוסט וואס זי טוט. ביז איינמאל זיך געקומען איינער פון די חסידים האט זיך תורי ולמדי אני צריך זיך באהאלטן דארט אין קעלער, זאג וואס וואס טוט די באבע דא ביי דעם סיקרעט זאך? געזען דארט איז דא א קליינע צלם און זי נעמט עס ארויס, זי בוקט זיך דערצו, זי קישט עס, כ'ווייס וואס, וואטעווער מען טוט מיט א צלם. און שוין. וואס איז דאס? הער אויס די מעשה, הער אויס די מעשה, אויב האסט נישט געהערט, אונז גייען זיך חתונה נאכן. און וואס איז דאס? כ'קען נישט וויסן, אפשר דאך. אפשר דאס איז און דאס איז דאס איז ווערי ווערי דיפ סטארי, ס'איז ממש ווערי סיריעס מעשה, ווייל אפשר דאך, דו קענסט דו ווייסט אז נישט. דו האסט א ראיה? וויפיל ראיות האסטו? איך מיין, ביסט דאך א פרומער, ביסט דאך א פרומער איז נאך נאר א ווארט פאר א מענטש וואס האט זייער ווייניג סעלף קאנפידענס, רייט? יעדע זאך האט געהערט, האסט געהערט אז ר' נחמן האט עכט צוגעזאגט? יא, איך האב געהערט, טו מיך עפעס. מיין באבע האט אויך צוגעזאגט. ווער ס'קומט אין אומאן וועט האבן א תיקון. איך רעד דאך פון עכטע מענטשן. איינער אנדערש האט צוגעזאגט? ניין. סאו? ווייל ער איז געווען א, ער האט געהאט קאנפידענס צו זאגן. סאו איך וועל אמן זאגן אויך. סאו, סאו, ס'איז דא א עכטע פראבלעם דא. און מ'זעט אין די תורה כסדר באופן תמידי אז מענטשן האבן מורא געהאט פון עבודה זרה. שטייט א מפורש'ע פסוק, יא, די מאוסט, מאוסט קלעיר סטארי אוו דיס אין תנך איז די סטארי אוו מלך מואב וואס האט געשחט'ן זיין זון על החומה, ס'איז געווען א גרויסע מלחמה, ותהי מהומה גדולה, סאמטינג לייק דעט, די עולם האט זיך מורא'דיג דערשראקן און אנטלאפן, אזוי שטייט אין די פסוק, און מיי פרענד ר' אבן כספי גייט אויך זאגן נארישע אידן זענען זיי געווען. ס'איז א גאנצע מחלוקת, ותהי כעס גדול, די חכמים מוטשען זיך זייער שטארק, וואס פשט די אייבערשטער האט זיך גערעגט, ער האט געזאגט ענק איך מאך מסירות נפש, ענק ענק האבן געמאכט עפעס איין עקידת יצחק איך טוה עס יעצט, די גאנצע מדרשים וועגן וויאזוי דאס דארף צו ארבעטן, באט די פשוט'ע פשט פון די פסוק איז, אז די אידן האבן זיך דערשראקן, לייק די אגממנון אין די אין די ביגינינג אוו די סטארי, ער האט געמאכט א קרבן זיין זון, איך מיין יעצט גייט ער מנצח זיין, דעט וואס נארמאל, עוועריוואן ניו דעט דעטס האו די ווארלד ווארקס, און מ'איז אנטלאפן, פינישד. ענד א ביג א ביג פארט אוו די תורה, און א ביג פארט אוו אלל דיס, און דעטס וואי איטס נאט סימפל, ס'איז נישט קיין חכמה, יא, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס מיינען אז ס'איז גרינג נישט צו מורא האבן פון, ווייל די רמב"ם זאגט ס'איז נישטא קיין שדים, לאמיר זיס גיין, לאמיר זען דו זאלסט גיין דארט וואו ס'זענען דא די שדים און נישט מורא האבן, יא, נישט די פעיק וואנס וואס מ'פארקויפט אויף די טיקעטס. קיצור, די ריאליטי איז אז אלע מענטשן האבן מורא, זיי זענען נישט אפילו משוגע פאר נישט מורא צו האבן, אמאל איז מען דארף מעיין זיין. אבער על כל פנים, און דער רמב"ן האט אפילו געזאגט אז ס'נישט קיין, ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז בכלל א נס. יא, בכלל נישט אזוי פשוט. ס'איז בכלל נישט אזוי פשוט, אבער על כל פנים, איטס, לעטס בי ווערי קלעיר, איטס ווערי, איטס, על כל פנים ס'איז דא א גרויסע פארט ווען די תורה זאגט, ווען די תורה זאגט, ווען די תורה זאגט נישט מורא צו האבן פון א מורא נישט נישט מורא צו האבן פון די גוים, ס'איז דא א גרויסע זאך נישט מורא צו האבן פון זייער גאט. און אסאך מענטשן האבן מורא פון זייער גאט. און די אידן דעמאלטס האבן זיכער מורא געהאט פון זייער גאט. און דער רמב"ם דער רמב"ם טענה'ט אז דאס אז דאס וואס אז דאס וואס די תורה זאגט והיה אם שמוע אז אויב מ'דינט די אייבערשטער וועט זיין גוט און טאמער מ'דינט די עבודה זרה וועט נישט זיין גוט, איז מאר לאפוקי די עבודה זרה ווי די ווי די שכר ועונש. אז יעדער איינער האט געמיינט, און הי רעד די רמב"ם סעד איי רעד א באנטש אוו עבודה זרה בוקס, וואס זאגן זיי? זיי זאגן אלע צו אז מיר מאכן די סגולה וועט זיין גוטע תירוש, מיר מאכן יענע סגולה וועט זיין גוטע תבואה און אזוי ווייטער. קומט די תורה און זאגט, טו נישט די אלע זאכן, ולא עשך בדמעך לא אחר, פן תקדש שם, מען טאר נישט טון קיין איינע פון די זאכן. וואס וועט זיין? זאגט אז דינען דער אייבערשטער וועט זיין גוט. אה, גוטע שאלה, אפשר וועט נישט זיין גוט, איך פארשטיי, סיריעס קוועשאן. סיריעס קוועשאן, באט די ריעליטי איז, דעט אזוי ווי די ירמי', די רבונו של עולם האט געזאגט פאר ירמי', יא, יו רעד? אלסא א ווערי סטראנג פסוק, רייט? ענד אוו ספר ירמי', איט סעיז, דעט ירמי' קעים טו מצרים, ענד הי טאלד די אידן, איי טאלד יו סאו. זיי זאגן יא, איי טאלד יו סאו, די טאג וואס אונז האבן דיך אנגעהויבן צו פאלגן, דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן אלע פראבלעמען. א שאד, אונז וואלטן געדארפט ווייטער דינען די געטשקע דארט, די מלכות השמים, וואלט געווען גוט. מפורש'ע פסוק. ענד דעי סטארט געטינג בעק טו דער עבודה זרה. מעיבי דעיר איווען רייט, איך ווייס נישט, מ'דארף, על כל פנים, ס'איז א גרויסע סיריעס פראבלעם, וועגן דעם די די זאך פון נישט מורא האבן, און וועגן דעם מיין איך ס'גייט צוזאמען מיט די לא תכרות להם ולאלהיהם ברית, רייט? דאנט כורת, נישט כורת זיין ברית. יא אוודאי. וואס פאר די שאלה וויאזוי. ניין ניין ניין, די שאלה איז וויאזוי עס איז מבטל. יא ס'איז א אנדערע שמועס. מ'דארף מעיין זיין אבער עפעס עפעס שאלה וויאזוי, וואס איז וואס איז די נמשל, וואס איז די שאלה וואס איז די נמשל פון דעם מבטל זיין. עפעס איז געשען, עס איז נישט עס איז נישט זיכער נישט קיין שאלה. שוין סאו האו איט ביקאמס נתבטל. איי דאנט נאו, אקעי איך ווייס נישט, דיס איז נאט עווערי וויק יו וואנט טו טאלק אבאוט די סעים טינג, קאם אן, דערס אדער טינגס. נאו, איים דזשאסט סעינג, דיס וויק איי וואנט טו ספיק אבאוט סאמטינג עלס. טו נישט מורא פון עבודה זרה, אקעי? זייער אימפארטענט. ענד יו האוו טו פיגור אוט, מעיבי איטס נאט עבודה זרה, איי דאנט נאו, ס'נישט קיין חכמה צו זאגן איך האב נישט מורא, פיגור אוט וויטש וואן איז טו בי סקעירד אוו ענד וואט טו האו טו דיעל וויט איט, איי דאנט נאו. וואט? בזמן הזה אויכעט. יא, מעני פיפל דאנט האוו די קארעדזש. פאר עקזעמפל, וועלכע עבודה זרה זעסטו יעצט אז מ'האט מורא? אדער ער האט נישט געמיינט ערנסט לכתחילה. כ'ווייס נישט וואס איז עבודה זרה, סאו עוועריוואן העז א דיפרענט פשט אוו וואט איז עבודה זרה. שייבער משה. היז עסקינג יו וואט יו טינק. עין הרע פאר עקזעמפל יו וואלד פוט אינטו דעט? כ'האב דיר געזאגט, די רמב"ן האט געזאגט אז, וואס הייסט פוט אינטו, אין וואט סענס? די זאך וואס וואס איך לערן אויס פון מיינע בעיביס איז אז א איד דארף נאר מורא האבן פון דער אייבערשטער, אזוי האט דער בעלזער רב געזאגט, יא? ווער? כ'ווייס נישט. א איד דארף נאר האבן מורא פון דער אייבערשטער. וואס מיינט נאר מורא האבן פון דער אייבערשטער? ס'מיינט אז ווען ס'איז דא עני עני זאך וואס וואס דארף מען טון? מ'דארף זיין א גוטער מענטש. דאס מיינט עס. אלע אנדערע זאכן וואס זענען נישט אינקלודעד אין יענץ, דארף מען נישט מורא האבן דערפון. דארט קען דער אייבערשטער נעמען קעיר. וואס מיינט זיין א גוטער מענטש? אינקלוד זייער אסאך זאכן. ס'מיינט נישט אז מ'קען גיין שלאפן. ניין. אבער ס'מיינט נישט אז. אויך נישט עסן חמץ פסח. אבער ס'מיינט נישט אז מ'דארף אז מ'דארף מורא האבן פון נישט נישט מורא האבן פון עניטינג עלס. ווערי אימפארטענט. כ'האב געהערט אז אויב איך האב איך ווייס נישט קען זיין אבער איך האב זיכער געהערט אז אויב מ'פירט זיך נישט ווי מ'פירט זיך ווי א חיה האט מען א שלעכטע לעבן. דאס איז די עיקר זאך. איטס נאט איטס נאט דיס איז א דיס איז מאר אבאוט חינוך דען אבאוט טרוט באט אזוי איז מיין חינוך. טריי. און רוב מענטשן האבן נישט די קארעדזש ווייל רוב מענטשן ווען ער האט למעשה א פראבלעם איז די אינסטעד פון טוהן גוטע זאכן טוט ער שלעכטע זאכן ער טוט נארישע זאכן. איך ווייס נישט אויב דאס איז עבודה זרה דאס איז א חולשה פון מענטשן ס'האט מיט חולשה ס'האט מיט לעק אוו קארעדזש. ס'מיינט לעק אוו קארעדזש יא איך בין איך האב אלע מיינע פרענדס וואס זענען גרויסע רעשנעליסטס און זיי לאכן פון אלע מיני זאכן אבער למעשה עס קומט א צרה נישט אלע פון זיי לאכן נאך אלץ. אפילו אויב זיי לאכן נישט, אזוי מ'קען נישט וויסן, אפשר העלפט עס יא. יא עקזעקטלי, דעטס דעטס א ווערי אלרעדי יו נאו די קאצקער רבי'ס תורה וויט פרעה, דעטס נאט א גוד וועי, נאט א יא יא דעטס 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 נאט א וועי טו ליוו יור לייף. קענט דו דיס. אגעין איף יו טינק דעט איף יו דאנט ריעלי בעליוו אין איט, דען שכוח. ביסט דאך א פעיק מענטש. וואס? יו דזשאסט סעד דעטס וואט יור פרענדס דו. אלע רוב מענטשן, ווייל ער האט נישט געווען קיין כופר לכתחילה, ער איז געווען א פרענד פון כופרים, האט ער געמיינט אז ס'איז קול צו זאגן אז ס'איז שטות און ער האט נישט עכט געטראכט. איז דאך די טרו סטארי, מען רעדט דאך, מען רעדט דאך, אקעי, בקיצור דאס איז א, דאס איז איין זאך, אקעי, ס'איז אבער ס'איז א זאך וואס שטייט אין די תורה אסאך מאל. די ריעל מאמין איז די ריעל כופר. מען דארף האבן, איי דאנט נאו, איי אנעסטלי דאנט נאו, איי אנעסטלי דאנט נאו, אין אנדערע ווערטער, ניין מען דארף נישט קיין, ביי די וועי איך בין שוין אביסל פעסט דאס אויכעט, ווייל ווייל ס'איז נישט גענוג צו זיין א חכם, נישט גענוג צו האבן אווער קאנפידענס איז אויך נישט קיין ענין, רייט? מיר האבן געלערנט שוין. מיר האבן געלערנט, קארעדזש איז די מידל ביטווין זיין א מופקר און זיין א פחדן. רייט? איי דאנט רימעמבער די לענגווידזש פאר איט אין די שמונה פרקים. האט געהאט בעסערע ווערטער ווי מיך, יא? אין אנדערע ווערטער, צו זיין א מאמין דארף מען זיין אפיקורס מיינט צו זאגן מ'דארף האבן די מידה וואס וואס אונז רופן אפיקורסות, וואס איז די מידה פון פון די מידה פון טעל יו וואט, איי דאנט נאו האו דיס מידה איז קאלד, באט איטס סאמטינג לייק איטס א רעלאטיוו אוו חוצפה, א רעלאטיוו אוו טיפשות, רעלאטיוו אוו צמצום. אז איך האב געטראכט נעכטן דאס, איך האב נישט מורא פון עניטינג עלס. איי דאנט סי דעט, טינק דעט דעטס א גוד מידה. סעדלי. דאנט טינק סא. איך קען אסאך מענטשן וואס זענען די סארט אפיקורסים מאמינים, ענד איי טענד נאט טו בי דעיר פרענדס אין די ענד. ווייל זיי זענען זייער פארמאכטע מענטשן. ס'איז א נארישע מענטש, ער האט נעכטן געטראכט א מחשבה און ער צוברעכט שוין די געטשקעס, האלא, דו ווייסט וויפיל דורות מוטשען זיך צו מאכן די געטשקעס און פארענטפערן זיי אלע קשיות אויף זיי? איטס נאט סיריעס, איטס סיריעסלי נאט סיריעס, דיס סטארי דעט ווי סעי אבאוט אברהם אבינו איז א בעד סטארי. איטס גוד ווען יו אין חדר איז עס גוט, ווייל דאס איז בעיסיק לעוועל אונז גלייבן נישט אין די געטשקעס און אזוי ווייטער, אה, הי וואס פארטי עיט. איי דאנט בעליוו דיס סטארי, סאו ליסן טו מי, איי דאנט בעליוו דיס סטארי, איט נעווער העפענד, מיי אברהם אבינו דידנט דו דעט, איי נאו הו דיד דו דעט, יעקב אבינו, ענד הי חס ושלום דידנט ברעיק עני געטשקעס, הי אנלי היד דעם. בפירוש'ע פסוק האט זיי געלייגט אין גניזה, א שיינע געטשקע אבער ס'איז נישט פאר יעצט, א האול דיפרענט לעוועל, ענד יעקב אבינו, תחת האלה, ענד דער וואז איווען א אלה מינס א גאדעס, אקעי, ניין, אלה מיינט נישט א גאדעס, אלה מיינט א בוים, באט ס'איז געווען א אשרה. וואס? פאר אברהם אבינו האט גענומען יא יא, דאס מעשה, אזוי האט דער רמב"ם געזאגט, איך ווייס. באט נישט קיין חילוק, מען צוברעכט נישט. אלהי נייחא, ניין, רחל, באט יעקב שפעטער, סיריעס אלהי נייחא. ליסן, דו ווילסט זען א שיעור אויף די פרשה? יא, אברהם אבינו, די מעשה פון, לאמיר צוריק גיין צו ווי איך האב געזאגט, אונז האבן גערעדט וועגן נישט מורא האבן, און נישט מורא האבן האט צו טון מיט מידת אפיקורסות, און מידת אפיקורסות איז א שלעכטע מידה. דאס הייסט ס'האט ס'האט מיט גוטע חלקים, אזוי ווי יעדע מידה, מ'דארף וויסן ווי אזוי עס צו נוצן. די מידה וואס איך רוף אפיקורסות, וואס עס איז א מידה פון. דיס מידה דעט ווער קאלינג אפיקורסות נאו, דערס אדער טינגס, דערס א לאט אוו אדער טינגס דעט קען בי קאלד אפיקורסות, אפיקורסות איז וואן אוו די ווערי האולי מידות, באט ריבעליען, אין די סענס פון טינעידזשער רייט, כ'האב נעכטן געטראכט עפעס און וועגן דעם גיי איך שוין פארברענען די וועלט, דאס איז גוט פאר טינעידזשערס, כ'מיין ס'איז נישט גוט אדער שלעכט, איטס א פאקט, דעטס האו דעי דו איט טינגס, ענד מעיבי אברהם אבינו ווען הי וואז טרי יער אולד דיד דעט, באט דען הי דיד תשובה. מ'טוט נישט אזוי, ס'איז נישט קיין וועג. פארוואס איז נישט קיין וועג? ווייל קודם כל איטס דזשאסט דאם, מאסט איים טעלינג יו די פיפל דעט ליוו אין דיס וועי אר דאם פיפל, אלל אוו דעם. מענטשן וואס זייער קאפ פארנעמט נישט מער ווי צוויי ביטס אוו אינפארמעישן. מיין זון טענה'ט אז דו צוברעכסט עס ווייזט ער אז ער גלייבט צו אביסל צוברעכן אז נישט הו קעירס ביסט אוועק. אקעי, נאך א פראבלעם, נאך א פראבלעם, נאך א פראבלעם, באט איווען איווען דיס לייק ווערי סינסיער, איטס ווערי איטס דאם, לייק, טראכט יא זייער גוט, יעצט טראכט נאך אפאר מינוט וועסט זעהן אז מ'קען יא פון מיישב זיין, אמת? סאו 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 וואס? סאו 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 הער אויס, אברהם אבינו, אברהם אבינו וואס, דזשאסט טו בי קלעיר, די רמב"ם האט געזאגט עפעס אנדערש ווי אברהם אבינו. די רמב"ם האט געזאגט, און ס'האט נישט צו טון מיט אונזער סוגיא, די רמב"ם האט געזאגט אז אונז האבן געהאט צוויי רעבעס, הו אר די טו רעבעס אוו אידן? טו מעין פיפל. עקזעקטלי. משה און אברהם. וועיר דיד הי געט דיס שיטה פראם? איי דאנט נאו. דאזענט סעי עניוועיר אין די תורה אר אין חז"ל. משה און אברהם אר נאט לייק א פעיר עווער. דעט איי נאו, באט די רמב"ם סעד דיס. אפשר יצחק, אפשר יעקב, איך מיין אויב עפעס יעקב, ביי די וועי, דיס אברהם טינג איז פאלס, איי טינק דעט יעקב איז די פאונדער אוו דזשודעאיזם, שוד בי קאלד דזשעיקאביען רעלידזשענס, באט דען איט וואלד בי אנלי אס, דעטס די האול פראבלעם, רייט? כאפסט? יעצט, קהילת יעקב, אין די תורה זענען אונז קיינמאל נישט בני אברהם, אלעמאל בני יעקב, בני ישראל, רייט? מיר זענען נישט קיין חברה פון אברהם. סאו הער אויס, הער אויס, הער אויס. יעקב אבינו איז געווען דער סארט צובראכן געטשקעס. נישט צובראכן, אבער ער האט עפעס געהאט צו טון מיט געטשקעס. אברהם אבינו שטייט נישט גארנישט וועגן געטשקעס אין די גאנצע תורה. און כ'האב נישט געהערט די שיעור פון מיך. אברהם אבינו האט נישט חס ושלום צובראכן געטשקעס פון זיין טאטע. דעט וואלד בי חוצפה. אברהם אבינו געהאט דרך ארץ. ס'איז געווען די בעיסיק טינג וואס אונז לערנען אין די וואכעדיגע סדרה. פון משפחת אברהם וואס ער האט געזאגט איך גיי נישט צו די כנענים זאל די כנענים צוברעכן זייער טאטע'ס געטשקעס. ווי ער זאגט עס. אין פרשת חיי שרה. לא תקחו אשה לבני מבנות הכנעני. אברהם אבינו האט גערעדט מיט כנען, רייט? אברהם אבינו איז געקומען צו כנען, כנען העז, ליסטען טו די סטארי דעט איים מעיקינג אפ רייט נאו. אברהם אבינו, איטס לייק אלל די אדער מדרשים. אברהם אבינו איז געקומען צו כנען, כנען העז א פענטיאן, יו נאו דער איז די עינשענט כנענite פענטיאן, סאו ווייסט היינט אל עליון דארט איז דא מלכי צדק און אלע מיני בני אלהים, ס'טוט זיך. בעל, וואטעווער, אלל דיס עינשענט, עינשענט כנעני, כנעני חברה. און קומט אברהם, ער ברענגט א פרעמדע גאט, רייט, ויקרא שם בשם יוד קיי וו קיי אל עולם, הי קאמס גאוינג אראונד טאלקינג אבאוט היס גאד, און מענטשן קומען עקטשעלי. אין חרן איז קיינער נישט געקומען, אקעי? מענטשן קומען! שטייט א מדרש, ער האט געקויפט קנעכט, וואס ווילסטו יעצט? כ'רעד יעצט פון יא פון פון וואס שטייט אין די פסוק צדיק, און וואס שטייט אין מיין מדרש. ס'קומען עקשעלי מענטשן און זיי הערן אויס די דרשות, יא, ווייסט וואס, אפשר די גאט וואס, אפשר די גאט וואס אונז דינען ביז יעצט איז געווען נאריש, ענד ביי די וועי. אפשר האבן זיי געוואלט אינקארפארעיטן נאך איינס. אויך אפיקורסות, כ'מיין, נישט סיריעס דאס. ענד ענד ער רעדט מיט די מענטשן און זיי זענען ווערן זיינע חסידים, רייט? זייער גוט. זייער פיין, און ער מאכט האט א אשל, און מען געבט צו עסן און צו טרינקען, און אין פייוו סעקאנדס יו לייק אר אחים, ווי גיוו יו בעטער קוגל, יו קאנווערט טו אר רעליזשען, איך מיין דעטס נאט סיריעס פיפל, רייט? נישט קיין ערנסטע מענטשן, און אזוי ווי יענער געזאגט, ווען ס'קומען יצחק האט געהאט אנדערע טעיסט קוגל, איז ער אוועק געגאנגען, פעימאס חסידיש, ווערי פעימאס חסידישע ווארט, דעט די פירסט רבי הוז היז פאדער'ס חסידים דידנט קאם טו הים סעד, עניוועיס. סאו הי סעד דיז אר נאט סיריעס פיפל, איטס ווערי גוד, הי האלדס אוו איט, הי טינקס דעט דיס איז די קארעקט שיטה, אויב אסומינג דעט דער וואס איווען א חילוק אין שיטה, באט ער האלט אז דאס איז די ריכטיגע גאט, און ס'איז זיכער דא אין דעם א געוויסע אמת. אברהם, אברהם, אברהם האט געהאט א גאט, ער האט געהייסן יוד קיי וו קיי, און ער איז געגאנגען מיט אים אלעמאל, השם אשר התהלכתי לפניו, ער זאגט בפירוש דאס אז ער גייט מיט די גאט, דאס איז נישט קיין ספק אז שטייט אין די תורה אז אברהם איז געגאנגען מיט די גאט, די אייבערשטער האט געזאגט אשר הוצאתיך מאור כשדים, יהושע האט געזאגט אז אברהם איז אוועק געגאנגען פון אלהי אברהם נאר געגאנגען צו אים, אבער דאס איז וואס ער טוט אין פשט פאר גאט, דאס איז זייער גוט, אבער פאר א שידוך זאגט אברהם פאר זיין עבד, פאר א שידוך דאס איז נישט גוט, דאנט בי דאנט מערי בעלי תשובות, איטס ווערי גוד טו בי א בעל תשובה באט איטס נאט גוד טו מערי א בעל תשובה, וויי נאט בעל תשובה איז נאט א סטעיבל פערסאן, וואס מיינט ער נישט קיין סטעיבל מענטש? אז ס'פעלט אים די בעיסיק מידה וואס הייסט מענטשליכקייט, אז וואס מיינט מענטשליכקייט? מ'דארף זיין מ'דארף ס'קומט א פרעמדער דארף מען אים געבן לגם לגמליך אשקה, רייט? סטעיבל האום לייף. בעיסיק, כ'רעד נישט פון סטעיבל, אבער סטעיבל איז מידות טובות, רייט? מידות טובות און סטעביליטי אר גאו ווערי מאטש טאגעדער, רייט? נישט סטעיבל מענטשן זענען געווענליך, ס'דא אזעלכע קארלבאך מענטשן, אבער נארמאלע מענטשן, מענטשן וואס מיט גוטע מידות זענען נאר סטעיבל, סטעיבל מענטשן. זיי סטעיבל קאוז די פירסט מידה טובה איז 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 די פעקט דעט יו קוד ריליי אן יו, רייט? דו האסט א טאטע, ביסט אלעמאל דיין טאטע'ס דיין טאטע'ס זון, אזוי ווי אזוי ווי ס'שטייט אין די. אין די ניגון, יא, ווייל א טאטע בלייבט א טאטע, וואטעווער די נאקס סאנג גאוס, רייט? ענד אברהם אבינו איז דיס אברהם אבינו וואס מ'שטעלט אין חדר איז די אפאזיט אוו דעט ניגון, רייט? א טאטע בלייבט נישט קיין טאטע, א זון בלייבט נישט קיין זון. תינוק שנולד, אלל קיינד אוו אפיקורסות לייק דעט. אלל קיינדס אוו קולטס דעט קאלט, עקזעקטלי. און א ברודער נישט קיין ברודער. יעצט אברהם אבינו האט טאקע, האט טאקע געהאלטן אז זיין טאטע. זיין טאטע האט טאקע געהאט א אנדערע גאט, ער האט גערעדט פון עפעס א הוויה, קען זיין גראדע, ביי די וועי איך בין נישט זיכער וועגן דעם ווייל קען זיין טאטע האט אויך געוואוסט דערפון, באט עפעס א חילוק מוז זיין, ס'דא אלהי אברהם ואלהי נחור, ס'איז געווען אלהי אברהם ואלהי נחור, ווי העוו טו פיגור דיס אוט, דיפרענט, באט וואטעווער איט איז דער'ס סאם דיפרענס. קענסט זאגן אזוי ווי די כוזרי אז זיין טאטע האט אביסל פארדרייט, האט נישט פארשטאנען ריכטיג, אבער בעצם האט יא געוואוסט, נישט קיין חילוק. באט עפעס איז געווען דארט. באט איין זאך וואס איז זיכער נישט געווען, און דאס האט אברהם אבינו פארקויפט אין כנען, לאמיר שוין נעמען דעם דעם מהלך. אבער איין זאך וואס ער האט זייער נישט ליב געהאט די כנענים, איז דאס אז זיי זענען אלע בעלי תשובות, איין טאג דינט ער דער גאט, מארגן דינט ער א אנדערע גאט, און גיי ווייס ער וועט דינען א דינסטאג. און די פראבלעם מיט דעם איז נישט אז ס'איז נישט די ריכטיגע אמונה, ס'איז א גאנץ גוטע אמונה. די פראבלעם מיט דעם איז אז ס'איז נישט קיין גוטע שידוך. יו וואנט טו מערי סאמאן הו קען פולפיל היז פראמיסעס, רייט? חתונה, מען בלייבט, גייט בלייבן חתונה געהאט אויף אייביג, רייט? און העפענס, און יצחק אבינו פון אלע, פון יצחק פון אלע אבות האט געהאט די מערסטע סטעיבל האום לייף אזוי ווי יעדער איינער ווייסט, זיין ווייב האט אנגעדרייט מעשות אבער ער האט נישט געטראכט פון זיך גט'ן, אברהם אבינו האט געטראכט דריי מאל פון זיך גט'ן מיט הגר און די אלע זאכן, יצחק האט אלעמאל געהאט די זעלבע ווייב. יעקב האט געהאט פיר, גיי ווייס. איט וואס נאט סאו סימפל. סאמטיימס, סאמטיימס. דידנט געט אלאנג אלל די טיים. יא, עס איז נישט קאמפליקעיטעד. על כל פנים, יצחק אבינו'ס שידוך איז געלונגען. פארוואס איז עס געלונגען? אברהם אבינו האט געזאגט, זייער פיין לך לך מארצך וממולדתך, אבער איך כי אם אל ארצי ואל מולדתי תלך. ס'איז ממש א סתירה. צוויי פסוקים וואס זענען שני כתובים מכחישים זה את זה, לך לך מארצך וממולדתך מבית אביך, השם אשר לקחני מארץ מולדתי, הוא יקח לך אשה פון ארצי ומולדתי. די וואס גייט פאר? אייבערשטער, אברהם אבינו אין די פרשה זאגט ער אפילו די אייבערשטער, די אייבערשטער, די אייבערשטער וואס האט מיר געזאגט איך דארף נישט גיין מארצי ומולדתי, אבער די זעלבע אייבערשטער זאגט מיך אז א חתונה האבן דארף מען מיט ארצי ומולדתי, כי אם אל ארצי ומולדתי תלך. אקעי, און שוין. און דאס איז געווען אברהם אבינו'ס שיטה, און דעטס וויי ביי די וועי, אזוי האבן זיי שוין גערעדט וועגן לוט שוין? נאכנישט. די זעלבע אברהם אבינו. יא, וואס איז דיין סטראטעדזשי איז געווען אלעמאל, איך דארף מאכן מיין אייגענע קרעמל, איך דארף גיין וואוינען ווייט, אזוי ווי דער רבי האט געזאגט פאר אים, יא, דו ווילסט מאכן, דו ווילסט זיין אינדעפענדענט, וואוין נישט נעבן דיין טאטע, קען ווייסן דאס, יא. ר' נתן אדלער האט אוועקגעשלעפט די חתם סופר פון, איי פארגאט ווער איט וואס, ווער דעי ליווט. פראנק, קאז הי סעד דעט היז פאדער וואנס געיוו הים א פראסק קאז הי האקט אן די מהרש"א ש"ך. ער האט געזאגט אז גענוי ראנג, הא? חתם סופר. חתם סופר. ס'איז געווען א בחור'ל אדער א יונגל, און ער האט געזאגט עפעס א שטיקל תורה אין שול, און ער האט חולק געווען אויף די מהרש"א ש"ך, א גרויסע גדול, און איט וואס היז זיידע איווען אר סאמטינג, און און די טאטע האט אים געגעבן א פראסק, מחוצף וואס דו ביסט א קליינע בחור'ל דינגט זיך, און דער רבי האט געזאגט, יא יא, די טאטע איז גערעכט, אבער אזוי גייט ער נישט שטייגן אין לערנען, גיי וואוינען ערגעץ אנדערש, מ'טאר נישט פייטן מיט די טאטע, מ'דארף גיין ערגעץ אנדערש. דעט וואס אברהם אבינו'ס שיטה אלוועיס, מ'טאר נישט פייטן מיט קיינעם, מ'דארף גיין ערגעץ אנדערש, איז געקומען לוט, ער האט געהאט עפעס א פראבלעם מיט אים, ער זאגט, איך מיט דיך זענען ברידערס, לאמיר זיך נישט שלאגן, וואס זאל מען טון? איך וועל וואוינען דא, דו וועסט וואוינען דארט. און וויאזוי ווייס איך אז ער איז געבליבן זיין ברודער? דיס איז ביי די וועי, איף יו וואנט יו נאו וואטס וואט דאז סעי אבאוט אברהם אבינו אין די תורה? וואס שטייט יא וועגן אברהם אבינו? ער האט מקיים געווען זיין ברית, ער האט געהאט א ברית מיט לוט געווען אנשים אחים אנחנו, אל נא תהי מריבה, ער איז געווען אין א אין מען האט אים געפאנגען דארט כי נשבה אחיו, איז ער געגאנגען מיט מסירות נפש, כ'מיין הי דיקלעירד וואר אן כדרלעומר און היז קאאלישן, ער האט גענומען זיין קאאלישן, בעלי ברית אברהם, ענד ער האט גענומען צוריק לוט, און דאס אלץ האט ער געטון נאר וועגן לוט, ער זאגט פאר מלך סדום, איך בין נישט, געלט האב איך אן אייגענע, איך האב אנדערע וועגן פון מאכן געלט, איך דארף נישט דיין געלט, איך דארף נישט גארנישט, איך דארף נעמען קער פון מיין משפחה. יא, די לוט, אקעי, לוט איז געווען א בעל תשובה, איז אויך געגאנגען מיט אים, וואטעווער די תירוץ איז, ענד הי וואלד דו דיס פאר פאר היז פאר היז otd נעפיו אלסא, איז דאך די גאנצע ווארט. און לוט איז געווען otd, איך מיין געגאנגען וואוינען אין סדום, איך מיין חצי otd, איך ווייס נישט פונקט, ער האט יא מכניס אורח געווען און געווען א צדיק אין סדום, באט אויך יא. קיצור. קיצור, ס'שטייט קלאר אין די פסוק אז לוט איז נישט געווען די צדיק פון סדום, רייט? ס'איז נאר געווען בזכות אברהם וואס ער איז ניצול געווארן. און ס'מיינט די זעלבע זאך, אברהם האט אים מציל געווען, ער האט צוויי מאל מציל געווען, רייט? וואנס בתפילתו און וואנס און וואנס בפועל ממש. סאו דעט וואס אברהם אבינו'ס שיטה, און דעטס וויי הי סענט יצחק די עבד צו גיין, און יצחק אבינו האט די סעים שיטה, אויך נאר געלאזט די קינדער חתונה האבן מיט מענטשען פון. פעמילי. פון די פעמילי. יא, און יעקב אבינו האט שוין געטוישט די שיטה, דאס איז שוין נאך א מעשה. קיין ברירה, ער האט געהאט 12 קינדער אינדערהיים, וואס ווילסטו ער זאל טון? נאו, ער איז אנטלאפן צוריק צו לבן, און דען הי קעים בעק און סטארטעד פייטינג וויט לבן, און די האול פייט ביטווין די אידן און עוועריוואן עלס סטארטעד וויט יעקב, נאט וויט אברהם חס ושלום. סאו זאגט די רמב"ם, סאו הער אויס, דאס שטימט מיט די רמב"ם'ס שיטה, די רמב"ם האט געזאגט אזוי, אז. בעק טו ווער ווי אר, אונז לערנען הלכות מלכים און מלחמות. און די יסוד אוו הלכות מלכים. די מקור פון די מלחמה וואס עס הייבט זיך אן ביי יעקב. עקזעקטלי, עקזעקטלי, טו קיינדס אוו מלחמות, עס איז יעקב מלחמות, אר משה מלחמות, אר יעקב מלחמות, יעקב האט אויך געמאכט מלחמות, יא בחרבי ובקשתי. יעס באט אברהם, איט דאזענט סעי בפירוש אין די תורה עווער דעט אברהם דיד מלחמות אן כיבוש ארץ, איך מיין אז ער האט, אבער עס שטייט נישט. יא באט דעט וואס דזשאסט פאר סעלף דיפענס, סעלף דיפענס איז מסכים, די כשר'סט וואר לכל הדעות, זיכער מלחמת מצוה, עס דארף נישט קיין נביא, ס'איז פשוט. אבער. מלחמות אויף זיך סתם זיך שלאגן מיט מענטשן, יעקב דיד איט אין שכם, דעט וואס די פירסט דזשואיש וואר אגעינסט די נעיטיווס אוו כנען. און נאכדעם האט ער גענומען רעספאנסעבילטי דערפאר, רייט? אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. ס'איז נישט קיין תירוץ די קינדער, ס'איז אזוי ווי אלע גבאים. יא, בקיצור. הי וואזנט העפי, הי סעד איט וואס נאט א גוד איידיע, באט ער האט עס געטון, כ'מיין ער איז דער באס. יעצט, זאגט דער רמב"ם אזוי, ס'איז געווען צוויי רעבעס פאר אידן, און וואס איז די לערנען הלכות מלכים מלחמות, וואס איז א מלך? א מלך איז איינער, אזוי ווי שטייט דא אין נאמבער, וויטש איז איט? נאמבער י"ב אין מיין פעיפער, אז די דזשאב פון די מלך איז, און דאס איז די ענד אוו הלכות מלכים ביי די וועי, הלכות מלכים איז הלכות מלכים און הלכות מלחמות, פירסט פאר פרקים הלכות מלכים, די רעסט אר הלכות מלחמות, די ענד אוו הלכות מלכים שטייט וואס איז א מלך פאר, און ס'שטייט ס'דארף זיין מעשיו לשם שמים ותהי מחשבתו ומגמתו, להרים דת האמת, צו דערהייבן דער אמת'דיגע דת, ולמלא את העולם צדק, ולשבות רוע רשעים, ולהילחם מלחמת השם. דעטס דעטס די רמב"ם'ס סלאגאן פאר די קינג, און נאכדעם ברענגט ער א ראיה. על כל פנים דעטס די דזשאב אוו א קינג. א קינג'ס דזשאב איז טו עסטעבליש די טרו רעלידזשען, אזוי זאגט ער, ענד טו פיל אפ די ווארלד וויט דזשאסטיס, ענד טו ברעיק די פיפל דעט אר נאט דזשאסט, ענד טו פייט די ווארס אוו גאד, די ווארס אוו גאד אר וועיס אוו דואינג אלל דיס טינגס, רייט? כדי צו זיין א קינג דארף מען קודם געווינען א מלחמה, און אמאל איז דא איינער וואס דארף מען מאכן גרעסער די מלכות, וואטעווער, דעטס דעטס ווער מלחמת רשות קאמס אין, ס'איז אביסל א פראבלעם, באט על כל פנים, דאס איז וואס א מלך דארף טון, אקעי? ענד דעטס וואט מלחמות אר פאר, רייט? סאו הו וואס די פירסט דזשו קינג אוו די אידן? משה. משה איז געווען דער ערשטער קעניג פון די אידן. ער איז געווען א קעניג. וואס הייסט ער איז געווען א קעניג? ער האט געטון די אלע זאכן. ער האט עוסק געווען אין להרים דת האמת, און בעיקר ער האט עס געטון בדרך, אזוי ווי די דרך המלכות, צוברעכן די זרוע רשעים, מלחמת השם. דער משה איז געווען, ער האט געמאכט מלחמות מיט פרעה, מיט סיחון, וואטעווער. ער איז געווען א מלחמה מענטש. און אזוי ווי דער רמב"ם זאגט אין שפעטער אין הלכות מלכים, אלל דיז מלחמות אר דזשאסטיפייד ביי דיס, דער רמב"ם געבט א דזשאסטיפיקעישאן פאר אלע מלחמות, אינקלודינג מלחמת רשות לכאורה, אז משה רבינו נצטווה על ידי הקדוש ברוך הוא צו פארסן די גאנצע וועלט נישט טון עבודה זרה. ער זאגט זייער מצוה זיין אויך, באט די מעין וואן איז נישט טון עבודה זרה. דאס איז נישט נאר, אזוי ווי דער רמב"ם זאגט אויך אין הלכות עבודה זרה אין פרק א', פרק ב', אז ער פארציילט די גאנצע היסטאריע פון אברהם אבינו, דעטס היז סטארי אוו אברהם אבינו, באט סקיפ דעט האול סטארי, די ענד אוו די סטארי איז, משה רבינו איז געקומען באקומען די תורה, און אים האט די אייבערשטער געזאגט וואס וואס צו טון מיט עבודה זרה, און וואס צו טון מיט די מענטשן וואס דינען עבודה זרה, אין אנדערע ווערטער, אלל דיז הלכות מלחמה וויטש אינקלוד אלל די ז' עמים און אזוי און סאו אן, וויטש אר הלכות מחיית עבודה זרה ריעלי, דאס איז די הלכות משה רבינו, סאו משה רבינו איז געווען. מלך. די קינג דעטס ספרעדינג די טרוט טרו די סווארד. עקזעקטלי. די באשעפער האט אים איבערגענומען. עקזעקטלי, יו נאו וואט איי וואנטעד טו סעי. מה שאין כן, מה שאין כן אברהם אבינו, אברהם, מה שאין כן אברהם, דאס איז געווען משה רבינו'ס דזשאב, דאס איז די תורה וואס משה רבינו רעפרעזענטירט אין די רמב"ם. יעקב אבינו האט אויך בחרבי וק יא. דאס זאג איך, אבער דאס קען קען זיין פון יעקב אבינו. מה שאין כן אברהם אבינו, אברהם אבינו האט קיינמאל נישט געפארסט קיינעם נישט, משה, אברהם אבינו איז געווען דער וואס האט געזאגט, ניין כ'ווייס נישט וועלכע קוואוט. יא. דער איז נאו קאורשען אין רעלידזשען. אין כפייה בדת. אזוי איז געווען איינע פון די מסורות וואס מוחמד האט געזאגט. אנדערע מסורה. אז נישט דא קיין זאך פארסן מענטשן צו האבן רעלידזשען. ניין, נישט אויף רעלידזשען. אזוי איז געווען, אקעי, ס'איז דא אזא שיטה, אזוי ווי אלע זאכן, ס'איז דא א, ס'איז דא א כתוב אחד אומר כך, סתם סארי, כתוב אחד אומר כך, כתוב אחד, כתוב אחד אומר כך, על כל פנים, ס'איז דא אזא כתוב, קינדערלעך קינדערלעך, ס'איז דא אזא כתוב, און דאס איז געווען א. דאס איז געווען, דאס איז געווען, דאס איז געווען. די אברהם אבינו'ס שיטה, אברהם אבינו האט זיך נישט געשלאגן מיט קיינעם נישט, נאר וואס, ער איז געווען א פילאסאף, ער האט, אזוי זאגט דער רמב"ם, ער האט געפרואווט, ענד פילאסאפי איז די וועי אוו פיס, רייט? שטייט נערגעץ נישט אז אברהם אבינו איז געווען א פילאסאף. איך זאג עס שטייט אין רמב"ם צדיק. שטייט אין די רמב"ם. ניין, יעצט רעדן זיך פון די רמב"ם, אבער זאגסט אז עס שטימט מיט די פסוק. איך זאג דיך וואס איך זאג היינט, אקעי. אברהם אבינו זאגט די רמב"ם, יעצט זאג איך רמב"ם. פריער האב איך געזאגט די פסוק, יעצט זאג איך די רמב"ם. פריער ביז יעצט האב איך געזאגט די פסוק, יעצט זאג איך די רמב"ם זאגט אים אברהם און משה. אברהם האט געווען א פילאזאף, און וואס מיינט א פילאזאף? פילאזאף איז אזא סארט מענטש, ער וויל דיך אינגאנצן דעסטרויען. נישט קיין שיינער, נישט קיין, ער דארף זיין קלאר. א פילאזאף איז נישט קיין פחדן, יא? נישט א ליבעראל. א ליבעראל איז די היפך פון א פילאזאף, רייט? ליבעראליזם איז די אפאזיט אוו פילאסאפי. קאוז פילאסאפי סעיס סאם סטעיטמענט לייק. ער איז שוין איינמאל געווען, געווען אנטי ליבעראליזם, איך ווייס נישט האסט פארגעסן, באט דאס איז נישט געווען קיין פילאסאפער פאר א אנדערע ריזען. סאקרעטיס, קינדערלעך. אברהם אבינו איז געווען אזוי ווי סאקרעטיס, רייט? און סאקרעטיס איז געווען אנטי ליבעראליזם, פארוואס? ווייל ליבעראליזם זאגט אז דו האסט די רעכט צו זיין ראנג. דאס איז די יסוד. דו האסט די רעכט צו זיין אומגערעכט. פילאסאפי זאגט, אזוי ווי יענער האט געזאגט, דעט וויטש קען בי דעסטרויד ביי די טרוט, שוד בי דעסטרויד ביי די טרוט. ס'איז נישטא קיין שום רעכט צו זיין ראנג. און וועגן דעם פילאזאפן זענען זייער נישט געשמאקע מענטשן צו רעדן מיט. געווענליך. ווייל זיי זענען נישט דריי, איך ווייס נישט וועגן דריי, חס ושלום זיי זענען נישט דריי, יו העוו טו בי לאווערס אוו וויסדאם, וויטש מיענס יו העוו טו יוז אירוס, אבער. דעמאלטס איז נישט קיין פילאסעפערס אויך נישט, דאס איז אקעדעמיקס, עפעס אנדערש. א אנדערע זאך. אבער ראמענטיק לאוו, דאס איז ראמענטיק לאוו, איראטיק לאוו. ס'מיינט, יעצט, אזא סארט אהבה, אומר לחכמה אחותי את, יא? מ'דארף ליב האבן די חכמה. אויב מ'האט נישט ליב די חכמה איז מען נישט קיין פילאזאף נאר עפעס אנדערש. יעצט, דאס איז א אנדערע, ניין יענץ איז נישט פון פילאזאפישע סטעיטמענט יענץ איז א סופי סטעיטמענט. אקעי. קיצור, וואס איך, איין מינוט, איין מינוט, הער אויס, הער אויס, הער אויס, לאמיך זאגן עפעס, איך דארף, איך דארף צו זאגן, איך האב געהאט א אנדערע שיעור צו זאגן, באט יעצט זאג איך די שיעור. קינדערלעך, א א אברהם אבינו איז געווען א פילאזאף. ער איז געווען א איש החסד, סאו אין איין זייט, קודם כל, פילאסאפערס דאונט לייק טו פייט, פארוואס, לאמיר, דאס איז, דאס איז א המשך, הער אויס, הער אויס, הער אויס, רבונו של עולם! נאר מוחמד האט געזאגט אז ס'דא צוויי מלחמות, ניין, נישט יענע, יענץ איז א סופי ווארט אויך, יעצט זאג איך א אנדערע ווארט, ס'איז דא מענטשן וואס האבן ליב צו פייטן, וואס מיינט פייטן? איך זאג יעצט נאך א ווארט פון פון הרבנית אגנעס קאלערט, ס'דא מענטשן וואס האבן ליב צו פייטן, וואס מיינט פייטן? פייטן מיינט די כח, רייט? אין אנדערע ווערטער, איך האב א וויכוח מיט דיך, ווער איז גערעכט, וועם האלט, אלעמאל, יעדע וויכוח בעצם אויף די וועלט איז א פילאסאפישע וויכוח, רייט? סאם לעוועל, פאר וועם באלאנגט די שטיין, פאר וועם באלאנגט די הויז? איך טענה אז ס'איז מיר, איך האב א, איך טענה אז איך בין גערעכט, און דו טענה'סט אז דו ביסט גערעכט. איז וואס איז די שיטת משה רבינו ריעלי? וואט וויר טאלקינג אבאוט, די שיטה אוו דת מוחמד בחרב, איז וואס איז די שיטה? איך גיי דיך הרג'נען. יעצט פרעג איך ענק א שאלה, מען ווערט גערעכט דורך הרג'נען יענעם? ווי שטייט אין די פסוק א איידיע קען מען נישט הרג'נען, רייט? די פראבלעם איז נישט אז מען קען עס נישט הרג'נען, מען קען גראדע יא. פראבלעם איז אז ס'ווערט נישט ריכטיג דורך הרג'נען די אלע וואס זאגן אנדערש. ס'ווערט נאך אלץ, ס'איז נאך אלץ, יור נאט פראווינג עניטינג. איט סיעמס לייק א ווערי לייק סעד, ניין. נישט פרימיטיוו, איטס א סעד, ווינינג א וואר איז א סעד, הער אויס, ווינינג א וואר איז א פעטעטיק סאבסטיטוט פאר ווינינג א דיבעיט. נישט אזוי ווי ניטשע וואלט געזאגט פארקערט, יו אנדערסטענד? דיס איז טאטעל אפאזיט אוו ניטשע, קאוז איטס סעינג דעט די דיבעיט ווינערס אר די מאסט מעסקולין פיפל, קאוז דעי עקטשעלי דיסטרוי דעיר ענעמיס. פארשטייסט? אין די ריעל ווארלד. יא, אין די ווארלד אוו טרוט. יא, אוו קאורס. אוו קאורס. דעי עקטשעלי דיסטרוי דעיר ענעמיס. ווען דו פרעגסט א, ווען דו זאגסט א טענה און איך זאג פארקערט, און ס'איז א גוטע טענה, ס'איז אפגעפרעגט די וואס דו זאגסט, דו ביסט געענדיגט, דו עקזיסטירסט מער נישט, דו ביסט בטל במציאות. ווען דו זאגסט א טענה און איך שיס דיך, דו ביסט געשאסן ביסטו, באט די טענה שטייט נאך, חי וקיים. אזוי ווי מ'קען זען אסאך דוגמאות אין היסטארי אז ווען מ'געווינט מיינט נאכנישט אז מ'געווינט די איידיעס, רייט? אזוי ווי איך ווייס ווער סיסערא אר סאמאן האט געזאגט אז די ראמענס קאנקערד די גריקס און דען די גריקס קאנקערד דעם. רייט? סאו וועגן דעם איז מצד אחד, לאמיר פארשטיין, מצד אחד כאילו, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, דאס איז נישט ליבעראליזם, ווייל ליבעראליזם זענען סתם מענטשן וואס האבן מורא פון זיך שלאגן, זיי זאגן אקעי ווייסט וואס זיי נישט גערעכט. אבער מצד אחד אבער די דרך פון אברהם אבינו איז אסאך בעסער, ס'איז אסאך כאילו ס'איז אסאך מער פעסיפיסט, רייט? ער זוכט זיך נישט צו שלאגן, אבער די ריזן פארוואס ער זוכט זיך נישט צו שלאגן איז נישט ווייל ער האלט אז דו קענסט נישט זיין, מעגסט נישט זיין נישט גערעכט, וואס א מין זאך איז צו לאזן א צווייטע מענטש זיין נישט גערעכט? וואט קיינד אוו יומען ביאינג אר יו? קעירסט נישט יענער איז ראנג אינגאנצן? וואס איז דאס? יא יא, עס איז נישט קיין וועג, דאס איז אויך יאוש, ס'איז אסאך, ס'האט אסאך געבוירן אויף אסאך פראבלעמס, אבער ס'איז נישט קיין וועג. נאר דער נאר וואס, כ'האלט אז, איך וויל אזוי שטארק אז דו זאלסט נישט זיין ראנג, אז איך וויל דיך אפפרעגן אינסטעד פון, איך וויל דיך משכנע זיין, רייט? איי וואנט טו קאנווינס יו אינסטעד אוו איי וואנט טו קיל יו. קאוז קילינג דאזענט קאנווינס עניוואן. באט קאנווינסינג קילס א לאט אוו פיפל. אר קילס א לאט אוו איידיעס. שטימט. די ראנג וואנס. דיס איז אלל בעיסד אן די פאקט דעט ווי העוו סאם פילטערס דעט קען קיל בעד איידיעס און נאט גוד איידיעס. טעארעטיקל פילטערס. נאט סאטש א סימפל איידיע באט דעטס די אמונה יסודות פון פילאסעפערס אז ס'דא אזא זאך. יעצט איז דא אברהם אבינו'ס שיטה איז געווען אסאך מער בעיסיק אין א סערטען סענס. מ'קען נאר טון א משה רבינו נאכדעם וואס מ'האט אברהם אבינו. זיין זיכער מ'קען נישט אנהייבן מיט משה רבינו. געדענק סתם א מורדערער. אלוועיס וואנטס טו סאלוו עווריטינג ביי די סווארד, ס'איז נישט קיין, ס'העלפט נישט גארנישט. און בכלל אויב מ'קען עווער זיין משה איז נישט אזוי סימפל, בעצם מ'דארף אלעמאל אלעמאל זיין אברהם אבינו. נישט אזוי פשוט, ס'איז א גרויסע שאלה, פאר דעם הלכות מלכים וואס גייט מיט משה רבינו'ס שיטה איז אין די לעצטע הלכה אין די רמב"ם, וואס מיינט אז ס'איז די ערגסטע הלכה, רייט? סטארטס פראם די עקזיסטענס אוו גאד און ענדס וויט משיח, רייט? די לאועסט טינג יו קען דו וואוד בי משיח. נאכאמאל, אויב די רמב"ם איז א סטראקטשער, וויטש איז וואן טעארי, אויב די ספר משנה תורה איז א הייערארקי, ס'הייבט זיך אן פון מציאת השם, און דערס פארטין בוקס, לייק דערס פארטין לעוועלס אין די ווארלד, האסטו געהערט אמאל די שיעור? יא אוודאי, דו געדענקסט נישט? ס'דא צען שכלים און פיר יסודות, נו. יא יא אוודאי, ס'דא צען שכלים און פיר יסודות. רמב ם, די רמב ם'ס ווארלד העז פארטין פארטס. מיר האבן שוין גערעדט וועגן דעם אמאל. ס'איז דברים ברורים, ס'שטייט א גאנצע בוק וועגן דעם. ענד די לאסט, די לאועסט טינג, אוודאי. יא אוו קאורס. ביקאוז קרבנות העז טו דו וויט ארגענייזינג פיפל אראונד גאד. מעיבי פיקסינג דעיר מיסטעיקס, וואטעווער איט איז. ס'איז נאט, משפטים אר דזשאסט, שופטים איז איווען ווארס דען משפטים. שופטים, יא במשנת הרמב ם. שופטים איז דזשאסט אבאוט סאלווינג פיפלס פראבלעמס העיר, ענד סאלווינג דעם אין די וועי, נאט אין די וועי אוו טרוט אינטיירלי, אין די וועי דעט דאזענט עקטשעלי סאלוו דעם אינטיירלי, רייט? פאר דעם ס'איז דא איין, דאס איז די וויכטיגסטע זאך וואס שטייט אין הלכות מלכים אין די ענד איז, אז משיח איז נישט עכט פאר געווינען, פאר געווינען גארנישט, משיח איז עכט אז מ'זאל האבן צייט צו גיין צוריק אין כולל, און דעמאלטס וועט זיך אנגיין, הייבט זיך אן די ספר פריש, רייט? כי מלאה הארץ דעה את השם, ענד דען יור סופאוזד טו גאו בעק נעוץ סוף בתחילתה טו ידיעה, עקזעקטלי, ידיעת דבר זה מצוות עשה. דאס איז די תכלית פון משיח, באט די דזשאב פון זיין משיח איז די ווארסט דזשאב אין די ווארלד, די לאועסט דזשאב, די לאועסט אקטיוויטי דעט קען בי, ווייל ס'סאלווט נישט גארנישט, אבער דאס איז געווען משה רבינו'ס זאך. ס'איז אפשר וויכטיג, ווייל דאס איז געווען, דאס איז וועגן דעם האבן מיר געלערנט לעצטע וואך, אז אז די דרך המלחמה און די דרך השכל, דרך התורה, זענען עקסטרים אפאזיטס. און אונז טרייען דא צו צאמצולייגן און זאגן הלכות מלחמות, וויטש איז די לייק פוטינג טוגעדער לייק נעגעטיוו ענד פאזיטיוו, ס'ריפעלס איטש אדער סאמטיימס. יא, וועגן דעם די מענטשן וואס לערנען האבן נישט ליב מלחמות קיינמאל נישט. ווייל מ'קען נישט סאלוון קיין איין מחלוקת אין הלכה דורך מלחמה. דעטס א דיפרענט מלחמה, מלחמתה של תורה, זייער גוט. דאס איז די עכטע מלחמה, פארוואס איז די עכטע מלחמה? ווייל דען דעמאלטס דארט קען מען מאכן עכטע נצחון, דארט קען מען געווינען אויכעט. בכלל אז אין די מלחמה איז נישטא קיין הלכות, אזוי שוין נתניהו געזאגט. דאס האבן מיר געזאגט, אבער יעצט זאגן אונז אז אין הלכות מלחמה, אין די תורה פון די, אין די תורה, מלחמות של תורה, קען מען עכט מנצח זיין. סאו דאס איז, דאס איז געווען אברהם אבינו'ס זאך. איטס אלסא העפענס טו בי דעט העז אלסא דיס מעלה אוו נאט ליווינג א באנטש אוו דעד פיפל אין די ענד. ס'האט די מעלה. וואס האט די מעלה? דאס האט א גרויסע מעלה אז מען שטארבט מען האט נישט טויטע גופים אין די ענד, די אנדערע שיטה בלייבט א באנטש פון טויטע מענטשן. וועגן דעם דארף מען ביזדערווייל ברענגען משיח, אבער דאס איז נישט די תכלית, תכלית איז צו גיין צוריק אין ישיבה. איז נישט קיין הלכה למעשה, הלכה למעשה זענען סטאק אין די וועלט ווי ס'איז דא מלכים און מלחמות, באט אין די איידיעל וועלט איז נישטא קיין מלכים און מלחמות, נאר דא אברהם אבינו וואס מאכט נישט קיין מלחמות, אמאל מאכט ער מלחמות, עס איז נישט דעמאלטס האט ער נישט אויפגעטון גארנישט, אבער ווען ער מאכט זיין זיין דזשאב, זיין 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 אידישקייט איז נישט געבויט אויף מאכן מלחמות, זיין אידישקייט איז געבויט אויף קאנווינסינג, יו דזשאסט העוו טו בי קלעיר דעט קאנווינסינג איז מאר דעינדזשערעס דען מלחמות, רייט? דאס איז אלעס נאר אין דיין וועלט. מער דעינדזשערעס. נישט אין די ריעל ווארלד. מ'רעדט דאך די משיח'ס וועלט. ניין ניין חס ושלום אונז קאנווינסט נישט קיין אראבס ניין איך יעצט הער אויס פארוואס העלפט עס נישט ווייל מענטשן זענען פחדנים. הער אויס איך ווייס וואס יעצט רעד איך רעד איך בין נישט דא פאר די מציאות איך האב געזאגט דא עצות עצות פארוואס פארוואס עפעס א איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. איך בין געקומען דא סאלוון, דאס איז א שיעור, דאס איז נישט קיין קיין סטרעטעדזשי סעשאן. שיעור איז נוגע למעשה, ס'איז נוגע למעשה, הערטס הערטס אויס, הערטס אויס, ס'איז נוגע למעשה אזוי, ס'איז נוגע למעשה אזוי, ס'איז נוגע למעשה, אז מ'טאר נישט, אקעי קינדערלעך, לאמיר צוריק גיין צו ווי אונז האבן אנגעהויבן, אונז האבן אנגעהויבן מיט דעם אז ס'דא א מצוה איסור מורא צו האבן, אונז האבן געוואלט לערנען אז ס'דא גאנצע מחלוקת פארוואס נישט מורא צו האבן אדער אויב מ'זאל נישט מורא האבן, באט עניוועיס, ס'דא דאס האט זיך אנגעהויבן דער שיעור, נאכדעם האבן אונז אריינגעגאנגען אין דעם, לאמיר געדענקען די מהלך אויב ס'מאכט עני סענס. דאס איז אריינגעגאנגען וועגן דעם וואס האבן גערעדט אז מ'טאר נישט מורא האבן איז אריינגעגאנגען אין דעם אז איין ווארט פון נישט מורא האבן סאו דאס איז בעיסיקלי די שיעור איז היינט וועגן וועגן דעם אז איין זאך פון נישט מורא האבן איז נישט מורא האבן פון געטשקעס. שטימט? אז מ'טאר נישט מורא האבן פון געטשקעס, די גאנצע ענין פון יענע באבע וואס איז געווען דארט, אז נישט קיין סימפל זאך נישט מורא צו האבן פון געטשקעס, קאז אן די וואן הענד איטס ווערי איזי טו סעי העוו די קארעדזש אוו יור קאנוויקשאנס אר עטליסט העוו עני קאנוויקשאנס ענד דען העוו קארעדזש אוו דעם, באט. עס איז אויכעט דא א גרויסע שלעכטע מידה אין דעם. וואס איז די שלעכטע מידה? די שלעכטע מידה איז דאס טיפשות, דאס דאס בנין נערים סתירה דעט מאסט פיפל דעט גאו אראונד בינג אברהם אבינו אר עקטשעלי, אינקלודינג חאמאס. רייט? חאמאס אר טרייאינג טו בי די רמב"ם'ס אברהם אבינו. דעטס דעיר מיסטעיק. רייט? שטימט. יעצט. נאר די רמב"ם'ס משיח. די רמב"ם'ס משה, עקזעקטלי. נישט אברהם, אדער די אברהם אבינו פון די מעשה, סארי. נישט נישט אונזער אברהם אבינו, די אברהם אבינו פון די פון די מדרש פון צוברעכן. עקזעקטלי. מ'גייט צוברעכן, איי ס'העלפט נישט, איי איט דאזענט סאלוו עניטינג. וואס א חילוק? מ'דארף טון. דאס איז די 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 טיפשות, רייט? סאו וויר סעינג דעט דיס איז דעפענעטלי א טיפשות. רייט? ענד איטס א טיפשות וויי? סאו וואס דארף מען יא טון? נישט ארום גיין צוברעכן זאכן, און יעצט קען מען זאגן נאך א טיפערע לעוועל, רייט? ביקאוז קאנווינסינג פיפל איז אלסא נאט ענאף. נאו? וואט איז די נעקסט סטעפ? נאואינג. אפטער קאנווינסינג קאמס נאואינג. קאנווינסינג אנלי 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 פראדוסעס טרו אפיניען. און כ'ווייס די חילוק פון טרו אפיניען און נאלעדזש. יא, קאנווינסינג קען נישט קען נישט. עקזעקטלי. ווייל די אלע חברה, מ'דארף דאך געדענקן, די אלע די אלע חברה, דאס איז פילאזאפיע. די אלע חברה, די אלע מענטשן וואס איך בין נישט העפי מיט זיי, וואס זענען, איך זאג אז זיי זענען טינעידזשערס, וואס זיי האבן געטראכט פון א איידיע, און יעצט סאלווט די איידיע סאלווט די גאנצע וועלט, יו נאו, ווארקערס אוו די ווארלד יונייט, אר וואטעווער איט איז, ענד נאו ווער גאנא סאלוו די ווארלד, יא, אר. יא, וואטעווער די טאט, די איידיע איז, אלל דיס יונג איידיעס, ריעלי. וואס פעלט פון זיי? וואס איז ראנג? וואס איז זיין עראגענט? אבער וואס איז די ראנג מיט זיין עראגענט? וואס איז די פראבלעם? וואס איז די פראבלעם? זיי מחוברים צו וואט? קאנקריט, טו ברינג איט דאון. ניין, איך בין נישט, איך בין נישט פון די ברינגינג דאון מענטשן, איך בין אלעמאל פון די ברינגינג אפ מענטשן. ניין, דארף יו העוו טו גאו אפ. די פראבלעם איז אז ס'איז נישט אמת. ס'איז נישט אמת. איטס סטופיד, ביקאוז די פעקט דעט יו קוד העוו ען ארגומענט, איווען לעטס סעי איטס אן ארגומענט, דאזענט מין דעט איטס טרו יעט. דיס איז עפטער, לעטס בי, לאמיר זיין קלאר. נאכדעם וואס מען כאפט אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט אמונת השכל. אמונת השכל זאגט, אזוי האבן מיר געזאגט פריער, אז די זאכן וואס מען קען פראוון אז זיי זענען ראנג, זענען ראנג. דאס איז א גרויסע יסוד פון אמונה. נישט קיין פשוט'ע זאך, מאסט פיפל דאנט העוו דיס יסוד, אינקלודינג אלל די סמארט פיפל, רייט? יו העוו טו ביליוו דעט, יו העוו טו בי קאנווינסד אוו דעט, יו העוו טו בי עיבל טו ליוו דעט. דו זאגסט מען קען לעבן, דו קענסט לעבן דאס אז זאכן וואס זענען ראנג זענען טאקע ראנג? יו קענט, יו מאוסטלי, פירסטלי יו קענט ביקאוז ווי ליוו אין א איוויל ווארלד, רייט? איי טינק איטס ראנג טו פעי טעקסעס, דאזענט העלפ מי עט אלל. איי דאנט טינק איטס ראנג, באט לעטס סעי איי וואלד טינק איטס ראנג. איטס יוסלעס, רייט? סאו איי קענט ריעלי ביליוו דעט עט אלל. איטס אלסא נאט טרו. נאו, איטס אלסא נאט, איטס אלסא נאט טרו, ביקאוז זעהסט דאך אז ס'נישט אמת. באט, און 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 די בעיס און פאר נאך נאך ריזענס פארוואס עס קען נישט זיין, איז ווייל ס'איז נישט ריכטיג. דאס הייסט דאס איז נאר אזוי ווי האלב אדער א פערטל אדער א דריטל פון די פון די אמונה וואס הייסט שכל, דאס אז זאכן וואס זענען ראנג, ס'דא זאכן וואס זענען ראנג און זענען טאקע ראנג. ווער ווער זאגט דאס איז ראנג? באט נאו, נאו דעט יו העוו דעט, ענד איווען איף יו העוו לייק ווי העוו וועיס, לייק איי העוו א טול, רייט? איך האב שוין א וועפען, איך האב א וועפען וואס הייסט, נו? ווייסט וואס די וועפען וואס אלע טינעידזשערס לערנען הייסט? ס'הייסט אפשר נישט. דעטס אלל איט איז. אפשר נישט. הו סעד? איטס לייק טו ווארד סלאגאנס דיס האול פילאזעפי. טו ווארדס. הו סעד? מעיבי נאט. ביסט גערעכט, מעיבי נאט. ווייסט וואס? יו קוד דעמאליש, איי וואנס העד א פרענד, הי סעד, איך ווייס נישט וואס די עולם גלייבט אזויפיל זאכן, ער האלט אז פינף מינוט פון זאגן וואס נישט, נאכאמאל, נאכאמאל, עס פרעגט אפ אלעס, אלע אמונות שבעולם. ניין, דזשאסט סעי, ווער זאגט, ווער זאגט, ווער זאגט, זאג עס נאך צען מאל, איט טעיקס פייוו מינוטס מעיק סאמאן א אבסאלוט אפיקורס, און גלייבט נישט אין גארנישט. און גערעכט איז ער, באט די פראבלעם איז דעט איטס ווערי דאם, איטס אנלי טו ווארדס, איטס נאט אינאף. איז נישט גענוג א גרויסע אפיקורס, אזוי ווי געזאגט, רייט? ער האט נישט געטראכט גענוג, אפשר, אפשר דאס איז נישט אויך נישט, אפשר, אפשר זאגן וואס נישט, אפשר זאגן ווער זאגט איז נישט גענוג א וועג פון אויסגעפינען די אמת, מעיבי דערס אדער וועיס, נישט געטראכט פון דעם. סקעפטיסיזם. דאס, נאו יו אלרעדי סעד אן ענסער, א וואן ווארד ענסער, סקעפטיסיזם, טענק יו ווערי מאטש, נאו איי העוו א וואן ווארד סלאגען, קען גיין שלאפן. ניין, ניין, ווייל איך טריי אוועקצוגיין פון דעם, איך טריי אוועקצוגיין פון דעם, און צו רעדן פון די דרך ארוכה וקצרה, רייט? איך טריי אוועקצוגיין פון דעם און זאגן אז ס'איז נישטא קיין טו. נישט אז ס'איז נישט דא, אפשר איז יא דא. ניין, נישט דא קיין טו ווארד סאלושענס. מעיבי טו סטעיט סאלושענס, נאו טו ווארד סאלושענס. נאו טו ווארד סאלושענס טו עניטינג, נישט ווייל איך האב אזא סלאגאן, אויכעט נישט. ווייל טראכט אריין, יעצט דארפסטו טראכטן. איטס א האול דיפרענט טינג צו טראכטן. און ביי די וועי, יו וואנט יו וואנט ליבעראליזם? יו וואנט פרידאם אוו טאט? יא, ענק האלטן דערפון? א גוטע זאך? נישט קיין שיינע זאך אז מ'זאגט דיך וואס צו טראכטן, אמת? מ'האט פריער גערעדט פון אקסעפטינג די טאט, נאט פרידאם. אקעי, ווי שודנט בי אפרעיד אוו סטופידיטי, באט ווי שוד פייט איט. מ'זאל נישט זיין סטופיד, ניין, מ'זאל נישט זיין סטופיד, הער אויס, הער אויס, הער אויס, הער אויס, לאמיר נישט טשעינדזשן סאבדזשעקט, מ'זאל נישט מורא האבן, הער אויס, הער אויס, הער אויס, סאו, סאו לאמיר. מ'זאל נישט מורא האבן פון שקר, אבער מ'זאל אויך וויסן אז נישט מורא האבן איז א שקר. רייט? ווייל די טינעידזש זאך, סאו נאר וואס זאל מען יא טון? זיך שלאגן! מאכן א מלחמה. וואס איז א מלחמה? וואס איז א מלחמה? די שוואכע מלחמות זענען די ווי מען הרג'עט די וואס מען נישט עגרי מיט, אדער, דעטס וואט איך קום אן צו זאגן, א שוואכע מלחמה איז דאס ווי מען הרג'עט די וואס איז נישט מסכים מיט מיך, אדער ווי מען פרעגט אים אפ. ווייל אפפרעגן איז אויך נישט, ווייסט, בען שפירא ווינס אלל היז דיבעיטס, ענד דערפאר. הי האזענט נאוס האו טו דו רעטאריק. ער קען גאנץ גוט די געים, זייער גוט, און וואס האב איך פון דעם? ער האט אויך נישט גארנישט, קיינער קומט נישט ארויס וויסן גארנישט פון יענע דיבעיט, קיינער ווערט נישט קלוגער. מען ווייסט סך הכל אז ער קען געווינען דיבעיטס, ס'איז זייער אינטערעסאנטע אינפארמעישן, אויב מען דארף וויכטיג איינער זאל געווינען א דיבעיט, קען מען אים רופן. ס'איז זייער ענטערטעינינג, און מען קען, ביאינג קאנווינסד איז ווערי דיפרענט דען נאואינג. דיס איז א יוזש חידוש דעט מאסט פיפל נעווער פיגור אוט יעט. ביאינג קאנווינסד. איז ווערי דיפרענט דען עקטשעלי ווינינג די וואר, אר דען נאואינג, סעים טינג, ווינינג די אינטעלעקטשועל וואר, קאוז בינג קאנווינסד איז עז בעד עז קילינג די גייס סאלדשערס, וואס מיינט, וואס, אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער, הער אויס, הער אויס, אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער, איך, דו שלאגסט זיך מיט מיך, שיקסט מיך א, שיקסט מיך א טאנק, איך שיס אראפ די טאנק, אקעי, האב איך געוואנען, שיקסט נאך א טאנק, שיס אראפ, האב איך עפעס געוואנען? ניין, כ'האב נאר אראפגעשאסן אלע טאנקן. דארף נאך גיין דארט צו געווינען, רייט? מ'דארף דאך אריינפארן נאכן אראפשיסן אלע טאנקן. זעלבע זאך, איך האב אן איידיע, יענער האט א איידיע, איך שיס אים א טאנק, כ'האב א קשיא. זייער גוט. שיקט נאך איינס, שיקט, געשאסן נאך א קשיא, צוריק געשאסן, צוריק געשאסן אלע זיינע קשיות, יעצט וואס? יעצט ווייסן אונז גארנישט. יעצט ווייסן אונז נאכנישט גארנישט. נישט איך דארף זאגן וואס דיין געדאנק, ניין ניין ניין, איך דארף, ווילסט זאגן עני געדאנק. די זאך פון געדאנק איז א אנדערע זאך ווי געווינען, ווי געווינען מלחמות אדער געווינען דיבעיטס. זייער אנדערש. וואס מען דארף טון איז, הער אויס, ס'איז זייער דעינדזשערעס, פאר דעם ס'איז אסאך מער דעינדזשערעס אין עכטע מלחמות, דער וועג פון משה רבינו איז אסאך מער פראקטיקל, ווייל ס'איז אסאך גרינגער צו געווינען א מלחמה ווי צו געווינען א דיבעיט, נישט ווי צו געווינען א דיבעיט, ווי צו וויסן די אמת. פארוואס? ווייל מ'קען עכט פארלירן, דו כאפסט אז מ'קען עכט פארלירן? דו קענסט אויך עכט פארלירן, רייט? א מלחמה וואס מ'קען נישט פארלירן האט נישט קיין דין מלחמה, רייט? דעטס קאלד א וואר קריים אר וואטעווער, רייט? מ'דארף עכט קענען פארלירן, רייט? איף יו, איף יו. איך רעד, דעטס נאט ריעלי מיי משל. קאנווינסינג איז איזי, בען שפירא דאז איט עווערי דעי. נאואינג, יו טינק דעט, יו טינק דעט נאואינג, יו טינק דעט נאואינג מיענס קאנווינסינג ענד דערפאר יו טינק נאלעדזש איז אימפאסיבל. באט נאואינג און קאנווינסינג העז נאטינג טו דו וויט איטש אדער. קאנווינסינג קען מען שיסן פיילן פון היינט ביז איבערמארגן, קען ברענגען ראיות און טענות פון היינט ביז איבערמארגן. וויסן איז א גאנץ אנדערע זאך. און וויסן מיינט אז מען קען זיין אינגאנצן ראנג אדער אינגאנצן גערעכט. למשל, מ'קען נישט מאכן קיינעם נישט וויסן, עקזעקט, מ'דארף זיין זייער וואלנערבל, און איך דארף אויכעט זיין, איך דארף אויכעט זיין, רייט, אין אנדערע ווערטער, ס'קען, איך, ממש אנדערש ווי בען שפירא, ווי די הסכמה, ס'איז בעיסיקלי אין ליבעראל קאנטעקסט, רייט, די הסכמה פון אלע זייטן איז אז מ'גייט אהיים גיין נאך אלץ האלטן וואס מ'האלט, רייט, מ'גייט האבן פארלוירן די דיבעיט, אבער נאך אלץ האלטן וואס מ'האלט, אמת? דאס איז קלאר? אלע דיבעיט סאסייעטי, די אקספארד דיבעיט סאסייעטיס, נאובאדי עווער לוזעס א דיבעיט אין דעם, רייט? קאוז דעי אלל גאו האום וויט דעיר סעים אפיניענס, ס'איז געלונגען די פערפארמענס אדער נישט געלונגען די פערפארמענס, רייט? מעיבי סאם גיי אין די אודיענס וואן אר לאסט, איי דאנט נאו, באט די מענטשן פארלירן קיינמאל גארנישט, רייט? א עכטע מלחמה איז אסאך מער דעינדזשערעס, אבער א עכטע דיבעיט, אזוי ווי סאקרעטיס וויל אלעמאל האבן, וואס רוב קיינער וויל נישט, מענטשן זענען אסאך גרינגער אים צו הרג'ענען ווי צו האבן א דיבעיט, יענע דיבעיט מענטשן עקטשעלי פארלירן זייער הויזן דארט, ווייל ער זאגט עפעס און ער זאגט עס נישט. איך זאג עפעס כדי זאלסט עס אפפרעגן, אמת? איך זאג אז אזוי, נאכדעם זאגסטו אפשר נישט, און איך אליינס ווייס שוין נישט, רייט? איך אליינס ווייס שוין נישט. איך אליינס ווייס שוין נישט. אברהם אבינו איז ארום געגאנגען, האט אליינס נישט געוואוסט מער ווער זיין גאט איז סאמטיימס, רייט? אליינס נישט געוואוסט. האט אליינס נישט געוואוסט. יא אוודאי, אוודאי. דעטס א דיפרענט טינג. יו האוו טו עקטשעלי בי עיבל טו ווין, יו האוו טו עקטשעלי בי עיבל טו טו טינק, ענד איי דאנט, ענד יו דאנט עווער, ס'איז נישט קיין זאך, אויך אזוי ווי אברהם אבינו האט געזאגט, מ'קומט נישט אהיים מיט קיין מיט קיין בוטי פון די וואר, רייט? יו דאנט קאם האום וויט ביזוי, מ'קומט נישט אהיים מיט דעם. מיט גארנישט, אמת? קאוז ער איז זייער דעינדזשערעס, ער לעבט ער לעבט א גאנצע צייט מלחמה, און מלחמת ה מלחמת השכל, רייט? קאוז היז נעווער שור, נאט שור, דיס האול קאנצעפט אוו סערטענטי איז בעד, הי דאז נאו טינגס, באט הי וואנט היז רעדי טו נאו דעם, און זיין רעדי צו וויסן זאכן מיינט זיין רעדי צו זיין ראנג, טאטעלי ראנג, לייק טאטעל אטאם באמב ראנג, רייט? ענד עוועריוואן איז סקעירד אוו דעט. נישט עוועריוואן איז סקעירד, דו ביסט סקעירד. ווער נישט? ווער נישט? די פאר חכמים. די אנשי החכמה. אברהם אבינו האט נישט מורא געהאט. ער האט נישט מורא געהאט. ער האט געהאט 380 תלמידים, אלע פון זיי האבן נישט מורא געהאט. חניכיו. נישט מורא געהאט. וויאזוי מאכסטו אבער יענעם וויסן? ער מאכט נישט קיינעם וויסן קיינמאל נישט ביי די וועי. נאו סאטש א טינג. קאמינג קאמינג טוגעדער טו דו פילאזאפי איז א איז איז א איז א איז א האו דו יו קאל איט איז א איז א כ'האב נישט קיין שיינע ווארט עס צו זאגן. ס'מיינט זיך צוזאמצוקומען זיך צו פייניגן איינער די צווייטע. בהסכמה. קאנסענשועל דיסטרויאינג אוו איטש אדער. דעטס וואט איט איז. לייק אלל לאוו איז ריעלי דעט. רייט? אלל לאוו איז טו פיפל דיסטרויאינג דעמסעלוו אינטו די אדער. דעטס וואט טרו לאוו איז. און שו בית מדרש לפיליזאפיע. איך וויל, איך וויל, וואס? סאו וואס האסטו ליב די וועג? ווייל איך האב ליב די אמת מער ווי איך האב ליב זיך אליינס. אזוי ווי אלע מענטשן וואס האבן ליב זאכן. מג'נון. איז משוגע. ער איז משוגע. ס'גייט דיך ברענגען די אמת אליינס. ס'גייט דיך נישט ברענגען פרופס פאר די אמת. דאס איז איין וועג אפשר. אויב אונז קומען זיך צוזאם מיינט איך קום איך בין מסכים דו זאלסט מיך הרג'נען און דו ביסט מסכים איך זאל דיך הרג'נען, און פון דעם גייען אונז עפעס וויסן. דאס איז געווען אברהם אבינו'ס פארטי וואס ער פלעגט מאכן, ס'איז געווען יו האוו טו סיין א קאנסענט פארם ביפאר יו ענטער, אזוי ווי איך זאג אלעמאל, זיי נישט, אר יו רעדי טו העוו אלל יור, טו סטאפ נאואינג? ניין, איך בין נישט רעדי, סאו קום נישט, וואס, בעסער זאל מען זיך הרג'נען, ס'איז שוין גרינגער. פארשטייסט? שוין. וואטעווער.